Ya jam lɛ. Na në Kërtho yen ë wëët, ya cï rɔt jɔt ë thou yic, ke ye ŋö ye kɔ̈k ë week jam ë cïn jön ë rɔt de kɔc cï thou? Na në cïn jön ë rɔt de kɔc cï thou, ë ke të kën Kërtho rɔt jɔt aya. Ku na në Kërtho kën rɔt jɔt, ë ke të ye wëëtda ë ye ciɛɛlic, ku ke të ye gamda ë ya ciɛɛlic aya, kän ë wɛ̈t ë Nhialic. Cuk leec Melik de paannhial ku piny, Wun ë raan ëbɛ̈n, ke wëlkë aake ca yiɛ̈n nebii, ku yen ke dutuuc, ku nyääŋ ka luɛɛlku në kaköl luel wɔ kekë, tɔ wën wɔ Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r, buk ke lëu në luɛɛl ë yïn, ku dökë ke në yïn Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ɛn ë raan bï Baibul lueel ë, an cɔl Jɔn Abɛ̈ny Maluk ke ka ye rin ciɛ. An ya luaŋ de Nhialic, cïman ban ke wël ke Nhialic rɔm ke wën ë week. Yen në ye köölë, ke yen acï ben aa kööl ë dhiu. So, kë buk wëën ë ye köölë, wɔ cï ben jam në kë ye cɔl thou. Kë bï wɔ jam thïn ë ye köölë, wɔ bï jam në kë ye cɔl jön rɔt. Yen ka bï wɔ jam. Ɣɔn kɔn aa ke wɔ guöör piny në jäl ë Samuel Majär, wɔ ke jam kë ye cɔl thuɔɔu, ye thuɔɔu ye ŋö? But në ye köölë wɔ cï ben jam kë ye cɔl thou, wɔ bï jäl jam në kë ye cɔl jön rɔt de kɔc cï thou. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Yen kë cï Puɔl lɛ̈k kɔc ke paan ye cɔl Korintho, acï lɛ̈k wek kɔc tɔ piny de Korintho. Ku ban ŋuɔ̈t ë Puɔl, ke kë lɔ në piööcde yic, ke yen Ɣɔn cï Puɔl ya raan cï wël ke Nhialic cï ke lëu në luɛl arëët awën tui. Go kɛ̈ɛ̈k kenë akuma de Rom, Puɔl abï dɔm ku tɛ̈ɛ̈u në sijin yic. Aɣɔn tɛ̈ɛ̈u en sijin yic, ke kɔc ke ke bï ke wël Nhialic lueel kenë keek, acï bï ya la neem në sijin yic. Na le neem ke kë ye la ku looi, yen acï raan bɛ̈n ë ye piny, ke ka gɛm la tak. Ku ye juɔk en ka ye tuuc ke ku luel, wek kɔc ke paanë, cak röt yïn lɛ, ku kääckï wal në gämic. Ke yen acï bɛ̈n neem në kɔc ke piny de Korintho. Ke kë cï piŋ acï luel akɔc wär ke Nhialic ye ke wɛ̈ɛ̈t, anɔŋ kɔc cï lɔ jäl ke yiic, kɔc cï thou ke nyaai, thiɛɛn Nhialic pïïr. Wɛ̈ɛ̈r, yen ka cïn wërë jäl gɔ̈ɔ̈r, jɔ gäm awun ë Nhialic ku lueel, wërë ŋa ba laar, kë ba lɛ̈k kɔc ke piny de Korintho, wek kɔc tɔ̈ në Korintho. Yen akɔɔr ba nyïïn ë ye köölë, na de ke yen wäär ka ë bï, ku jɔl a wäär yen tuuc yï ke wëët, ku agut nebi ke cï wëët wä nïm tueŋ, ee lueel na de ke yen bï cï raan thou, ke raan ëmɔ bɛ jɔt rɔt bɛ pïïr. Ë kënë ë tɔ̈, ku kë ye nyuɔɔth na de ke wëët de raan cï thou na de kɔc bɛ pïïr, Yecu Kërtho, yen acï dhïïn në guöör de riŋ riɛm, dhïïn ë tim ë cɔl Meri. Ku piëëkë, ku thou le piny në nïn ke jam ku jɔt rɔt. Aye lueel na de kɔc ye wëët na de ke Yecu Kërtho, yen acï rɔt jɔt në thou yic. Ke ya ŋö nɔŋ en kɔc ye jam wei yiic cïn kë ye cɔl jut rɔt, jut rɔt atɔ̈. Na nɔŋ raan ye lueel ke cïn kë ye cɔl jut rɔt, ke ka ye Puɔl lueel yïn ya lueel. Baibul ë ayɔ̈ɔ̈k ɣɛn ë ya lueel, jut rɔt atɔ̈, jut rɔt ë kɔc cï thou. Aluel ku kë bï wei nyic, na de cïn jut rɔt ë kɔc cï thou, ke Yecu Kërtho ë cï dhïïn cï yïn, ku ke cï dhïïn cï ɣɛn, ku ke cï dhïïn cï wuɔɔk, ku ke cï dhïïn cï keek ke kɔc man cäk ë cäär yic ke. Ke yom ye rɔt jɔt, ku ke dhïïn ë tim ë cɔl Meri. Na ye cï wɔ dhïïn ë guöör de riŋ ku riɛm, ke ye cɔl cï dhïïn ë guöör de riŋ ku riɛm. Na cï rɔt jɔt në riɛɛt de jɔŋdït ë Nhialic, ke ye riɛɛt ë acï nyääŋ wuɔɔk, bï wɔ rɔt ya jɔt. Yom yï wɔ jam ë cïn kë ye cɔl jut rɔt. Wɛ̈ɛ̈r acï Puɔl acï lɛ̈k kɔc ke Rom. Kë kaar ba lɛ̈k wek në ye köölë, Puɔl acï wär ke yök kɔc ku lueel week, akɔɔr ba nyic ya, na de Yecu Kërtho kë rɔt jɔt ë thou yic, ke wëëtda bädu, wɔ kɔc ë wël ke Nhialic lueel kenë ye ciɛɛl yic. Ku gëm ye wɔ col jam na de ke yen kɔc abï pïïr ë kööl ciëën, ku Nhialic abuk yök në guöör de riŋ ku riɛm, abuk tïŋ në wanyïn, wɔ ya pïïr ë yɔu, aye lueel kënë ë ye ciɛɛl yic. Thiɛɛn Nhialic pïïr. Ba na cï Yecu Kërtho cï rɔt jɔt, aluel ke wɔ röt dhiɛl ë jɔt në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Yom ye kuak lɛ̈k wɔ në ye köölë, në ya kɛmɛ yic në täŋ de pïïr de wun Bɛ̈nydït Samuel Majiɛr Mawaŋdut, aye kuak lɛ̈k wɔ në kööl ciëën, ke wɔ wanyïn cïn Majiɛr ke kɔ̈k wulë. Në ŋö jut rɔt atɔ̈? Thiɛɛn Nhialic pïïr. Ku ma tɔ̈ jut rɔt, yen ke wɔ cɔk gam Nhialic, ku yen ke wɔ bɛ̈ɛ̈i në kanitha yic, ku yen ke ye wɔ nyiin acï Yecu Kërtho rɔt jɔt, ke ke yuk nyiin wɔ bï röt dhiɛl ë jɔt. Yen acï Puɔl ŋot ke lueel në guɔ̈p kɔ̈k yiic, ku lueel week, wɔ ke kɔc pïïrkë. Të le kööl ciëën wɔ yök ke wɔ ŋot ke wɔ pïïr, aluel ke keek man cï lɔ kë, or ke kɔc cï thou cï ŋɔ̈ɔ̈r wɔ nïïm, acïn kë bï wɔ ke wuɔ̈ɔ̈r. Aluel keek abï pïïr cï wɔ, ku ka buk ke tïŋ nyïn kɔ̈k. Awɔ wɔ bï pïïr kööl ciëën wan ë keek. So jut rɔt yen atɔ̈, yen kɔɔr buk lɛ̈k week. Kë ye Baibul jal lɛ̈k wɔ, kɔc ye pïïr kööl ciëën, kɔc ye jɔt, ye kɔc yïnde. Aa kɔc ŋic Nhialic, aa kɔc ye Nhialic door, aa kɔc yï Nhialic Yekoba, aa kɔc ye lööm ke kuany yiic, aa kɔc ye piɔ̈n Nhialic looi, aa kɔc cïn në rin ke Nhialic yiic, aa kɔc ye Nhialic luɔi. Man jɔŋ ŋɔ̈ɔ̈ŋ ya kemɛ yic, acie na de ke Majiɛr bï bɛ lɔ bɛ̈n, aa wɔ ka bï lɔ. Kë ye kɔɔr bï lɛ̈k wɔ ke köölë, yïn man ŋot ke yïn pïïr, luɔi Nhialic, yïn luɛl Nhialic yɔu, ku yïn bï yöö Majiɛr. Thiɛɛn Nhialic pïïr, yïn luɔi tiëpdu, ku yïn bï pïïr, cï man ë luui Majiɛr tiëpde. Kënë yen ke kɔɔr buk lööm, ku yen ke buk laar bï jut rɔt atɔ̈, wɔ nɔŋ ŋäth. Kë buk lɛ̈k wek, wek kɔc ke Majiɛr, wek diäär ke Majiɛr, yïn mama de, wek kɔc ke dhïth ke kenë yen, ku wek koliike, ku wek kɔc ke paan Jɔŋlei, ku wek kɔc ke Junub Thudan, pïïr athɛɛr atɔ̈, ku jut rɔt atɔ̈. Samuel abï yök kenë wɔɔk, Baibul abï kɔc tɛ̈n rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Yen, anɔŋ kë thiin duɔ̈m wei në kë puk le kïn en bɛ̈n. Abï ya man jɔk bï jäl bɛ̈n Martin. Ku lɔ tueŋ wën jamda. Piny lɔ run wäär jɔl mɔ̈k. Kë cï rɔt looi, ye ba pur ba ke naŋ majär, ku majär kɔ̈u de ba juiir. Ke ca tääu anɔm, ke ca kan juiir kööl wäär. Ku ca tääu anɔm, ke. Ke cï advice that anɔŋ kɔc ke yök, honorable Antipas, ke aa kɔc juëc kɔ̈k ke yök. Ee yen wek kɔc kuɔn, Majär ë jäl paan de yen ka pɛɛi nïn dhoŋuan. Ku cï lɔ, ku lui aca ke nïn. Ënɔn de tëde yen lɔ duk cuk. From Delhi. Ë cïn lɔ. Aleer ke jäl lɔ tëc. Kë cï rɔt jäl looi, ënde, kënë bɛ ye yom ye bɛ nɔ. Akɔɔr ke lui kënë yen. Paan cïn dhiɛc piny të wën, nɔn raan ë cɔl Makɔl, Makɔl ë yök, ë dun Marial dït acï bï jal yök, dun dut. Majär akën kan nïn nɔm. Ku yen këde bäk ba bï mïth. Ku dut ë kɔc jäl lɛ̈k kedhie, man ë Majär ë cɔl Jɔŋ Mamak, le lual dut, myself, jɔl aa kɔc juëc kɔ̈k. Bɛ̈ny alamada, Marial Maluel ë tɔ̈. So, wɔ cï bï lɔ ëtï, ku na cï en thïn. Aloku wɔ lɔ ku tït ku, ku kɔc security ku police, ku doctors, ku jɔl aa kɔc security ku gadi, bï dhil tɔ̈. Bï ɣöt bï lieu, ke ŋö yïdë? So, kɔc ka bï bɛ̈n, ke ke jɔl bï dhoŋ. Lual Ayɔm was there. Lual Ayɔm Dɔɔt Jɔrou was there. So, ɣöt acï kɔc security cï bam, yen ye bam anɔŋ bï läŋ tɔ̈. Läŋ ë bï jäl yum Mercedes, jäl kueŋ Mercedes. Ye raan security jäl yï kɔɔr bï Juba. Jäl wën alieu, ta bï Juba. Wɔ cï lɔ ɣöt. Cu yök raan ë daai ë kura, ë daai ë kura röt. Wɔ yök TV dhiac ke playing ka ŋadï ka kura. Ku yök tɔ̈ in a normal position wën yïn ë wec bï ke piny. Ke cök ke cï tääu agen thok de ku ke kën lɔ. Ku tɔ̈ cï nɔm cï tiŋ kan ë yeku. Ku cuk lɔ yök ke raan cï cïn raan. Ku kɔc paan ë cï piny jäl looi, ku kɔc wën ke security. Jɔl bɔ̈ dï jɔl bï jɔt. Kënë ajak looi ëpɛ̈ɛ̈n nïn 10 piny diäk. Ë jäl bï bɛ̈ɛ̈r kë wën. Ku lueel ë lazim bï dhil nyic eeŋö ke raan nɔ̈k ë mufaja. Ku lueel ë ka bï akë bï wën. Tɛ̈n, usra Majär tɔ̈ lɔŋ tök ke tɔ̈ Nimule, akë bï jäl ku wëdï ku go mänh ku wël, wël, wël ɛn bï ku diäk wut. Ajäl nyuc en, kë cï bï bɛ̈ɛ̈i, acï lueel, nɔŋ kë ber Majär bɛ̈ɛ̈i. Majär acï ber them guɔ̈m. Yen Majär bï jäl jɔt tɔ̈ ya. So Majär acï dede, ku bï them yen bï tääu ë thanduk yic. Ku leer Malual Cäät, ë lɔ tɔ̈u Malual Cäät. Jɔn cïn Abraham jɔ rɔt tääu. So kënë yen ke thun kɔ̈u Majär, ku kɔ̈u wäär yiic. An yen ke kënë cï döŋ wei nhïïm. But I am very sorry, ka nyääŋ wei nhïïm kën wei. So yen ke tɔ̈, ku jɔl bɛ mɔ̈ɔ̈r rin wä run wä ku jɔl yï. Kë cïn kën ë Majär cïn bɛ lac nɔm wɔɔk. Ai kɔc ke dhïc ke kën Majär, paan Jɔŋdït, paan Gɔɔl, kan paan Jɔŋdït ë guɔn kɔ̈k kuɔl aŋɔ. Wɔk ë ɣɔn wal mɛnh daŋ ŋet, tɔ̈ kën wɔɔk. Ke family du Majiɛr, wek aa pan Majiɛr. Man yïn dun akuëndut, yïn bï bɛ̈n, ba wël thiin kɔ̈k bï lueel, ku bï lueel kueen, we baai, cï man ë cïn ye lueel, jam de baai, abï jal tɔ̈ miäk kööl, awu miäk. Në cïn kak baai, bï buk kek lueel ënë, kak cieŋ abuk la lueel miäk. Manë, riëëu ku wɛ̈ɛ̈r. Athɛɛr Nhialic pïïr. Amen. Wek ca ke leec kɔc Jonglei. Wek ca leec ban wek kɔc cï kɔc Jonglei kuɔn nïïm kër Majiɛr. Wek ca leec arëët dan. Kɔc Jonglei bï nïïm jak kuɔɔt ëköölë. Man wal cï ke nïïm kuɔɔt. Raan liu, kën bɛ̈n, ë cï bɛ̈n wäär, acïn kë mɛn daŋ Majiɛr. Wäär ë kɔc bɛ̈n, ë cɔl anɔŋ të bï deer, daŋ Majiɛr. Ye raan ke nɔm thiëëk ëtï, acï nɔm jäl thiëëk ë raan dhiau kënë. Yen ke ke tɔ̈ kënë. Yen ë kɔc Jonglei cï guëër ënë, we lɛc keek. We cï wa ca dut ya wɔ kɔ̈k ke yï Majiɛr ye cɔl gɔl, bï jal a cuɛɛi këër, we kɔc Jonglei, alɛɛc ɛn wek kënë. Yen kë tɔ̈ në kaamic, ë thok acïn thok cï kuany nɔm, kën ke ke tɔ̈. Ku na ŋɛk thok ye kuany nɔm, ke we cï wɔɔk loor akëde tɔ̈ Majiɛr. Yen ke ke tɔ̈ kënë. Na ye thou ya thou, ke Majiɛr ë lɔ, ku acïn të luui yen. Ye raan col, kɔc aa pïïr yic, acïn raan kën nyuɔɔth ë nïn de yic, acïn raan kën Nhialic nyuɔɔth en ke nïn, ee ke tɔ̈ kënë. Yen Majiɛr, në kööl lɔn col wɔɔk ënë ku mul nyin, ke ke go Majiɛr jat kën wut, ke waŋ duk. Ku ɣɔn tɔ̈ wɔɔk ënë, buk jal thiai, yen ke ke tɔ̈ kënë. Yen kë luɛɛl, wek ca leec, wek ca nhom, acïn kë luelku. Kɔc bɛ̈ɛ̈r ke leec ënë, aa kɔc can ke nyïïrken thiaak, aa cä loor arëët ya. Yen jamda, wek kɔc can ke nyïïr thiaak, jamda bï jal aa ke miäk kööl, wan ë week, ku alɛc akam dhuɔɔk week, ë guëër cï wek guëër, wek Nyicak, ku wek Abiɛi, ku wek Atëët, wek lɛc kek arëët, wek cä loor. Ku raan ëbɛ̈n acïn ka luɛɛl keek, yen wek ca lec rin ku Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin ku Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc ëbɛ̈n, kɔc dït ke akuma de Junub Thudan, ku yï kɔc dït ke paan Bor. Ku jɔl a kunum cï bɛ̈n biäk ë kanithada ëbɛ̈n. Ku jɔl a usra de ë paan ë cɔl Gɔl ëbɛ̈n, wek aa ke muɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ɣɛn ë Nhialic kek aa rin cäk akë, ë cɔl Paul Adït Jɔŋ Adut, ku Maŋuaŋ Adut. Yen acïn kë bï lueel ye köölë, wek kɔc Bor, wek cï kɔc arëët ë wakɔ̈th, yen acï nyuɔɔth aya, na raan de ke Nhialic acä ku nɔm thɛɛr tɔ̈ ke wak acï jɔp yic. Ëman cɔl wɔ bɛ thou, akutnhom tueŋ ɣɔn, ee yen aa döŋ dhiau pande, ku jɔl aa ku jɔ ku door jɔŋ de pande, ku akutnhom ëmanë, acie kɔc aa bɛ̈n kedhie, cï man yï wɔ Junub wɔ tɔ̈ tënë wɔdhie ëmanë, man ku ka raan ë lɔ̈ŋ de Barkadhal ka kaar, ka yɔ̈ɔ̈k tënë, ka raan ë lɔ̈ŋ de Mundari ka yɔ̈ɔ̈k. Acïn kë na de ke lëu bï ye piŋ, akutnhom acï Nhialic cï bɛ̈i. Ku akutnhom ë kɔc cï thon ë mac dɛ̈t ë cïmënë. Akääc ë mac dɛ̈t kɔ̈u. Kën aye wɔ kɔc rut jɔk ë Uganda, ke ye ŋö buk bɛ maan, ku raan da dhiëëu kɔc kedhie. Kë bï tɔ, ee dhiëëu ka buk puɔ̈l. Ku alueldït, riɛckë wepiɔ̈ɔ̈th, cakë röt wïïr, yen ke cï döŋ nɔm wɔɔk, buk lɛ̈k röt. Agut cï kamaan kɔ̈k, kɔc ë bɛ̈n, ënɔŋ kɔ̈k aa yen mac. Ku kɔc ë bɛ̈n, ë ya, ënɔŋ kɔc ke wël Abriai. Ku kɔc ë bɛ̈n, ënɔŋ kɔc ke Wai Juɔk. Ke kɔckë, aa ye ruɛ̈i kɔ̈k, ku na cï bɛ̈n, ka dhiau kenë wɔɔk. Akutnhom dït cï jɔ bɛ̈n paan Bor, ku akutnhom dït cï bɛ̈n Junub Thudan. Aye wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt luel kulë, thon Majär ku jäl puɔ̈l. Ku wɔ bï bɛ̈n në ciɛɛŋ ku cieŋ wudï, yen abï piɔ̈u nyɔɔk ku wɔɔk. Na ye Garaŋ Mabiöör kë tɔ̈ bï ba cieŋ, thiai nɔn ë pïïr. Na ye Garaŋ Mabiöör kë tɔ̈ bï ba cieŋ, ke yen ke cɔk ke paan abï cieŋ ya. Ɣɔn Garaŋ Mabiöör kë ba cieŋ kë cï ben bɛ cieŋ. Yen ke cɔk ke kɔ̈k kɔ̈k ke keek. Cï Majär gäi kë ba cieŋ kë cï ben bɛ cieŋ, ku cie ba yï cieŋ. Abäny atɔ̈ cï mande, acïn kë cï rɔt maar. Cia yɔl ë pïïr. Aman anyin cï döŋ, abï tɔ̈u bɛ dhiac ke lɔ thuc nɔm, abï ŋac abï bɛ cup paan Majär kundä. Akuma de Junub. Wek kɔc dït Junub. Raan töŋ cï döŋ, ee raan cï döŋ aye cɔl Anyïn. Ayï bï kakë bɛ lëu. Jɔk ka, jɔk, ee piööc jɔk nɔm ŋa, ee piööc ya. Wɛ̈i këdï, na nɔŋ kë ye kɔc la luui thïn, ke ka luui kë, kënë ë can nɔm aa. Acan wɔ kɔc tɔ̈ tït, wɔ kuc lon duɔ̈n ye wek röt luɔi. Ku yen alë ba lɛ̈k wek, ba ya ŋic wek kɔc akuma, raan ye cɔl Jɔŋ Maŋuak, ba ŋic rin ke Bɛ̈nydït. South Sudan, ku jɔl aa kɔc Jonglei, ku jɔl aa bɛ̈ny de community de Kolnyaŋ, ku jɔl aa kɔc wɛ̈t Nhialic, ku jɔl aa paan Kolnyaŋ ëbɛ̈n, ku paan Cuɛi Keer, ku jɔl aa wut Gɔl. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ɣɛn cɔl Mathiaŋ Awan, Ruben Mathiaŋ Awan Abiɛɛr, ë Garicia, ɣɛn moc Gɔl, nɔŋ kɔc ɣet. Na raan kɔŋ yen aŋö, na yïn raan kuc ɛn wën thɛɛr, bɛ̈n muɔny Gɔl, na raan kɔŋ yen aŋö. Ŋeth ë manh ë Kuɔl, rin ke Bɛ̈nydït. Na cä lɔ baai wäär kööl lɔ̈ŋ, ke kɔc ŋeth aca ke dhil lieu, na lieu, ke kɔɔr Bɛ̈nydït ye köölë, wäär meth de Kuɔl atɔ̈ Gɔl, rin ke Bɛ̈nydït. Kë bɛ̈n lɔ thïn, aa week wek paan cï kueer, ku jɔl aa wek kanitha, wek aa ba buk ke lɛ̈k röt, raan wɔɔk, wɔ cïn miëth, wɔ cïn pial guöp, wɔ cïn lɔ tueŋ, ku na cï mac wäär, ke bï tim de Daniel cï lɔ̈ŋ wɔɔk. Ku na cï bɛ̈n mat ëköölë, paan Samuel, ke dhil ke lëk week ba jɔ wël naŋ paan cɔl Gɔl. Rin ke Bɛ̈nydït. Ba nɔŋ kɔc cï Samuel cï ke waan. Ba nɔŋ wɔɔk, agoku riɛl riɛldë, buk ya kuɔny wɔ kɔc cï döŋ. Rin ke Bɛ̈nydït. Rin ke kënë ba lɛ̈k week. Wek panda, raan rir, ku cï jäl nɔŋ week, ke we nïïm liaap, ku na cï raan dɛ ë kɔc lɔ jam, ke luɔi, yak luɔi wun tɛɛr ka liu. So, wulë diɛ yɔ̈ɔ̈k ëtök, ku na cï raan ë lɔ kem ë lɔ jam, can bï kɔc aa tïŋ, ku jiɛɛm kɔc piɔ̈ɔ̈th, ka lëu bï nɔm aa, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Yen ke cök kɔc nyuɔɔth ke Samuel, ë ku lueel week, köölë, wek panda acie kööl ë Samuel, cï man de cï Baibol ë lɛ̈k wɔɔk. Ë kɔɔr ku buk looi, ë buk lɔ tueŋ ku dɛ, ë ke kɔɔr buk ja looi. Ku dhiëëu, abuk jal puɔl. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. So, kakë thiëëc ke lɛ̈k ke wek baai, ku ba rɔt bï lueel ya can baai, ba nyic can baai kuc wɔɔk, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Wɔ tɔ̈ Bor na ye yɔ̈ɔ̈k kɔ̈k Juba kën wɔ tïŋ. Rin ke wun kuak ku jɔŋdït ayic. So, an cɔl Ruben Mathiaŋ. Wek kɔc kanitha, an aa deacon ë Diocese of Bor, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Yakë röt, buk ya ŋic makuma. Yen, yen. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Athiɛɛn Nhialic pïïr. We cuk kek lec arëët, në ka piɛth ca kek lɛ̈k baai, alɛɛc ya yen baai. Yen kë ler wɔ thïn, ai nɛ̈r ken ke Samuel Majiɛr, kek aa bï bɛ̈n bï paan nyan kënëden, bï duut piɔ̈u, manë, Okay. Okay. Aluel cï raan cï mɛ̈c. Ɛn ɣɔn thiöök, ë raan ya Mɛɛr Deŋ, yen ë nyic cäk. Aban an, cï nïn ka kɛn ke lööm, kek aba juëc den lööm në ŋa man yen bï päl bï bɛ̈n. Manë, ke wun nyic cäk. Aca muɔ̈th ke kɔc dït akuma de Jonglei. Aca muɔ̈th ke kɔc akuma de Juba. Wun kɔc kɔ̈k kanitha. Lɔŋ akuma kanitha, aca ke muɔ̈th. Jɔl a kɔc kedhia, aca ke muɔ̈th. Ë wɛ̈t ca lueel wek kɔc ke jɔŋdun, wek kɔc dun jɔŋ. Wɛ̈t wek jam akënë, ënɔŋ wek duɔ̈r piɔ̈u, wek kën ba yam ë tɛ̈n Junub, wek kën ba yam ë tɛ̈n Bor, ku këda ke wɔ ye kɔn la raan, wɔ bï jal jam ya akɔ̈lda. Ë yic ke kaka, ka raan tɔ̈ ka ke yiic cï Majiɛr, ë tɔ̈ panyde nɔŋ diäärke, ë tɔ̈ nɔŋ thööke. Ë kaka, diäärke cieŋ bï ke cieŋ, awek ka bï nyuɔɔth. Thööke cieŋ bï ke cieŋ, yïn aba la nyuɔɔth. Can Majiɛr en ke ye. Kënë aca tiiŋ, ai këde röör jal ɛn jam, ka cïn këdïït bä lueel. Ye cïn këdïït luɛɛl, nyan cɔl Ameer, ɣɔn löm ye löm nhial, ku ruaar cï piny wɛɛr. Ë duur pial ke kɔn röör yic. Aɣɔn bɔ̈ Majiɛr, Majiɛr atɔ̈ bï miɛt, wën raan ë paande. Ka bï yen Majiɛr ɛn aŋɔ̈ɔ̈k ëmënë, ɛn ke yïn Majiɛr, na raan tök ë kan ë tɔ̈ ëmënë, ɣɔn gam ënë, ɛn ke yïn Majiɛr. Yen ë bï a tiŋ de bï jal ku thiëëk akeer rɔt. Luɛlda, aye ɛn ënɛn ë yen ya lueel ëlɛ, ɣɔ̈k abï ya ka kɔ̈k, cï wɔ kɔ̈k cuɛi keer. Ku Ameer abï ya tiŋ na. Ɛn man cï teet, lɔ̈k bï rac ë nɔm Ameer wek wɛ̈ɛ̈tka. Ka jal kuc në nɛn ë kuc ë luel ka ye Nhialic ë jal tɔ̈ kenë yen. Go ka ka buk jal lueel na, kë cam bär aya, lɔ̈k lueel yök në yen kënë ba määr ya, ku lueel ku kɔc la jam. Acie kë tɔ̈ ke raan ëbën, ee këde Nhialic cïn raan ë määr. Kë na de kë ca wööc thïn, aca gam panda, bï a tiŋda, ku gɔ̈k ka kɔ̈k, ku jël cɛn ëmënden cï we nyiic. Ɛn, kënë aca nhiaar jam nhiaar. Can ɛn bï jam nhiaar, aka piɔ̈u abï lueel nhiaar, acï Majiɛr ke wany, ku yï bï ŋö yende. Aba ke lueel nhiaar, ëmï kɔc ë tɛ̈n kan ë wɛ̈t ë Bɛ̈nydït. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Yen raan bï bɛ̈n man thiöör, ee raan pan ya col Biöör, yen ka bï bɛ̈n. Ku wɛ̈t bï mar, ku wɛ̈t aŋär Mayɔm kɔ̈k. Raan bï jam ɛn, ɛn cɔl Bol Adiar Gai. Ɛn mɔny abï, jɔl a mɛnh mɛi ka yiic. Ɛn acï këdï luɛl ëmanë. Jam ë cï tɔ̈u ke jam ë bï raan ëbɛ̈n, raan amɛnh den tɔ̈ pan kɔc jɔŋ tënë. Kë ba lueel ke pan Bath, wek kɔc bɛ̈n, wek kɔc pei, wɔ ye mɛc, wɔ kääc, wan Majiɛr, apan ë Jɔŋ Dut ëbɛ̈n, awut dhɔl ëbɛ̈n. Acol Biöör, adhil kääc, ke tiŋ Majiɛr ë Maŋuak man ë cïn thiaak. Ee ke wën ɛn pan Bath ëkënë. Wɔ bï kɔ̈r wek wën ë yen, ka cïn këdiɛn kɔn lueel manë, wɔ bï tɔ miɛt jam ya kuatë, ka cï wɔ tɔ thïn, rin de Bɛ̈nydït. Taban, wek kɔc dït kuɔn cï bɛ̈n, wek kɔc dït kuɔn cï bɛ̈n në akuma yic, wɔ cï bɛ̈n baai, röt thii, diäär thii ku diäär dïïr. Ku cak muɔ̈ɔ̈th wedhie në rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Taban, ee raan jam tënë, ee raan cɔl Pany Wuɔ̈ɔ̈i Ayɔm Mac, ku de nyiɛth ke nyin Deŋ Mac. Fa acïn kë kaar ba lueel, käŋ ake go Ayɔm Mac ake go ke thöl wën. Kë dït ëbɛ̈n wën röt jam, ë ku röt jam bɛ̈n. Töŋ bɛ̈n ba jam cau thïn, ee kë cuk looi ɣɔn, jam ɣɔn ke nyiɛth, jam ɣɔn ke Dut Majiɛr. Ke nyiɛth ë cuk thɔn, yïn lɔr ku col nyïïn cuk ke lum pan kɔ̈k ke Dut. Lɔ loi. Aman wɔ dhiɛc wɔ kaac ɣɔn anyiɛth, kuan cuk lɛ̈k ke, adhiɛc kë tɔ̈u wɔ thïn. Wɔ cïn kë cï bï lɔ tueŋ, ku ca dhiɛc we mäth ke rin Wun ku Wä Jɔŋ lɔ yiëk. Amin. Thiëëc në rin pïïr, jamda piɛth. Na cï kaman ke Majiɛr cï tëëk cï man ke pan Nyakelei, yen ka bï nɔm jam, ku ka cï pan Nyakelei lueel, ye wën paan nyaande, yen bï nɔm kë lueel. Ku ke mɛ̈th Majiɛr aya, yen ke bï thiik në rïïr ke kenë Majiɛr, yen ke bï thiik tiŋ manhde. Man yïn ë wën, yïn acïn de bï bɛ̈n. Kɔc dït ke Nhialic, kɔc ke akuma, kɔc ke Junub Thudan cï guiëër ëbɛ̈n, paan Samuel Majiɛr, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ayiëk. Yïn acïn de Malual, ë raan pany daai, Palei. Ke ca guɔ tïŋ tënë ke cï gɔ̈ɔ̈r anyidi. Wɔ lɔ ke tɛ̈ bä la jam thïn kën ka. Ɛn anɔŋ ka thii wɔ lueel man bɛ̈th. Ku an bï kɔc, ɛn anɔŋ mɛ̈th Majiɛr, ke pek Manyii. Majiɛr ke cɔl mɛnh moc. Ku të bï ke cɔl mɛnh moc, anyɛc ke wedhie ayɔ̈k cɔl mɛnh moc, mɛnh moc. Lakin aa rin käŋ ke lok ë cät rac arëët. Nɔm tëde cï wɔ lɔ thïn wän Majiɛr, ku jɔl bɛ̈ɛ̈k biic ye wɔ lɔ nuan. Awan cï bɛ̈ɛ̈k biic wɔ nuan, go lë Majiɛr kën akɔɔr bï tïŋ bï rɛɛc, go lë ke piɛth nyin ku. Na nyin ku ke wac bɛ̈n bak. Awan cï bɛ̈ɛ̈k biic, acï rin ke mɛnh moc, acï peth ke bɛ̈n bɛ̈n. Man ë, ya kë cɔl mɛnh moc, mɛnh moc. Lakin akëkɔ̈l ë yen ku kɔc bï. So, ke ka rin kɔ̈k ë Majiɛr ka ke ɛn, ë cɔl wën acïn monydït, ku na piɛɛr de ku pan Maŋuak ëbɛ̈n, ke ka rin cë, ɛn cë dap cɔl ayuen, pan Samuel Majiɛr. Kë ba thiin töŋ ba lueel, ku ba kɔ̈k lueel, ɛn kan yï, kan yï Majiɛr, an kaman pan Majiɛr. Kënë luel ayuen ke bï thiik, yes. Wän ma Deŋ Kuɔl Deŋ Malual, which is Kuɔl Madot. Yen ke nyan Nyakelei ë cï thiaak. An ke bï ye, wek ke cuk luel wän Majiɛr, because kɔc wän Majiɛr wɔ ke ye ruk. Wɔ ke ye ruk rëër ë wän Majiɛr, ma rëër wɔ, bï mɛ̈ɛ̈r yom ku luel röt, ku buk ë yom thiik. Ku ë yom ëlä, yïn ka nɔŋ dhuɔ̈k, ku ka cä nyïïr, raan ë dhuɔ̈k yen ke thiik, wɔ ke cä gam. Na wä lɔ wän na bɛ̈n ke thiik, wɔ lueel ke wä. Ku luk wän Majiɛr yen ka, raan pen ka lɛ̈k thiik, amer Deŋ. Kan bɔ̈ nɔm de nhiëër cï bäk tënë, ku yɔ̈ɔ̈k telephone, go röl nyïïr atɔ̈, go nɔm de. Ke të them dhöl mun ke bɛ̈ɛ̈r ya. An cï bɛ̈n yen cie gak, ku ca lɔ new site pande, ku gɔ gut. Ba ke yic ba jäl yic. Yen ke thiëŋ daka, kɔn Majiɛr. Kun ba kun ma yic, ku jël awut atë, ba ke lɔ yic. Ke thiëŋ dak, ke jël, ke mɔ wän Majiɛr, ma ŋuak ka rum cu rɔ. Ku ke cu ke rum, acï thon Majiɛr, acï ke tem kɔ. Ku na ca döŋ raan pïïr, ka nɔŋ kɔ̈k kaar ba thiëc, ke luɔi ke. Yïn amer ë Deŋ. Anyï dap rëër wän yïn, mi bï ca ke lɔ thiëc acin, ku yïn jël ke yïn ke. Jam ë lueel ë nhial, an bï liu. Ade cï bï tök ke ɣɔn go dhun nɔm. Ɣɔn bï dhil ya. Nyic. Aman kɛ bï go dhun nɔm ku ë kën wën mɔny dït wä lë bac tëkë. Yen bac a tëkë, ke jiɛm la lɛ̈k yïn can jam ya, an bï liu thïn. Kɔc a tëkë, cï ke ɣɔn ca lueel. Kɔc a tëkë. Kë thiin ba lɛ̈k Bor, kë thiin Bor, Peter Bɛ̈t. Wek ke wek Bor. Yen aye raan ë cï käŋ nyiin, ku ka ril arëët, ku nɔŋ kë cï bɛ̈n, ku luelku ke yïn ë raan ë ke ye maan. Ë rɔt gɔl Manyɔŋ Bɛ̈rɛc. Luelku Manyɔŋ Bɛ̈rɛc ë ka ril arëët, ku ka kɔɔr bï ya governor, kɔɔr bï ya bɛ̈ny, ku luelku yen ke bɛ̈ny kënë ke kɔc ril. Na wär bï Manyɔŋ ku thou, go nyuur paan Junub ëbɛ̈n cï bï rɔt jɔ wëët tök lɔ kɔc. Dhiau kënë bï ya thou, ku ke yï lueel wäär yïn ë bäny ke kɔc ril, akuɔc yïn bï bɛ̈n adhil thou Manyɔŋ. Ë cie dhiau wäär yï lueel kënë, yen ke cɔɔk bï wäär, ë rɔt bï rɔt thou thïn ya, raan cɔl Manyɔŋ Aguëny Kɔl. Manyɔŋ Aguëny ya, lueel kɔɔr bï ya bɛ̈ny, commissioner. Wek raan piɛth ëbɛ̈n raan, ku ke jam arëët. Bï kɔc röt kɔ̈k kɔ̈k bɛ̈n ke raan tääu bï ya bɛ̈ny. Ke kɔc ril, ëna bï Manyɔŋ wël ku bï thou, ke kɔc bï kaar, ke dhiau arëët. Na wäär mac, ë lë mac, ke bäny bï bɛ̈n. Bï bɛ̈n bï Kolnyaŋ, bï jäl Kolnyaŋ bï bɛ̈n ke bï la bɛ̈n kɔ̈k. Bï ku röt jäl yɔ̈ɔ̈k wa kɔ̈k kɔ̈k piny, na de ke raan ë ka bï ya bɛ̈n. Kɔc ril, bän dɔu bï la gam piny, na wäär bï mac jël thou kɔc bï bɛ̈n. Bï kɔc kuëër, ke dhiau ke yï lueel raan kɔ̈k raan ë lëu yen kënë. Ka dɔu wek thuɔɔr raan nɔm yen lëu, yen ku cïn yen jɔl wek ë thiic yen wek aa la ke ye. Thaak thok ëbɛ̈n ye ku looi, ye looi ye. Wën na cï raan jäl thok, acïn guiir, wä dhiac wën ku dhiaar, ku wën nïïm dän nuaai, ye ku cï wek ye. Na nɔŋ raan de lueel, de lueel miäk, ku rɛ̈ɛ̈r ŋɛc yï lɔ, ŋɛc yï lɔ, ku ŋɛc piɛth lɔ, ŋɛc ke bï wek bɛ̈ɛ̈r ëtö, go nɔŋ ku köl dum, de bï aa dum. So wɛ̈ɛ̈r acïn të lɔ bä lɔ thïn, wek paan Samuel, wɔ ke wek paan Deŋ Malual, ɛn ke nɔm paan Deŋ Malual, cï raan dït acï döŋ paan Deŋ Malual. Ye la ba ba ku Madiŋ. Ke wek kɔn paan Nyakëlei, wɔ bï kɔc wan wek. Yïn mama woi, na nɔŋ kë yï tak ba lueel, kɔc ba lueel kɔn paan Deŋ Malual, ke ba lueel kɔn paan Nyakëlei, ku yï wɔ cɔɔk. Wäär bï wɔ baai tënë bï a ku Madiŋ, ku be ku bɛ̈n, wɔ ke wɔ maŋuan. Ku be ku bɛ̈n Awuɔi, ku be ku bɛ̈n Majë. Na cï kɔ̈k ë jäl wïït ë döŋ, yïn wïït thok biic. Na nɔŋ yic ëbɛ̈n, ye ŋö ca piŋ, ye bïc ka ye ŋö yï dap lɛ̈k kɔc? Ɛn yï raan wën de baai, kuan bï kɔc tɛ̈ɛ̈n rin ku wun ku rɔl jɔŋ yï lɛ̈k. Amen. Acä mɔ̈th ë Nhialic, ku man Majiɛ̈r bä leec apɛi, tiŋ dï cï wo dhiëc mɛnh piɛth. Piny nɔm meth ku rɛɛc, ë lat kɔc kedhie den. Lakin Majiɛ̈r acï nyic cam apɛi ke wo, ë raan path apɛi. Abun acï lueel wën la raan Majiɛ̈r, abï Nhialic abï yäth cin cuëëc, ku raan ëbën abï pïïr ëköölë, yɛn wään tueŋ, an cï jam. Lakin aye rac cï wään aba lueel Majiɛ̈r atɔ̈, ku wek kɔc kanitha, wek aa cä nïn thiaak bï Majiɛ̈r bï rɔt jɔt. Ku bäk bäny nun bäk themic, aa Nhialic ku thiɔ̈ɔ̈k, ke raan piɛth cït kënë cï lɔ bï thou kööl tök akï tuany. So, ciɛɛŋ cï Majiɛ̈r looi wook, yan, a wek aa ŋic rɛɛc en. Lakin yɛn ɛn mam tëmec, ku acä nyuɔ̈th ciɛɛŋ piɛth, pan jal thiɔ̈k ëtën. Raan puɔth cït kënë aka kɔŋ yök. Ëbɛ̈n yɛn ë ya thiëëc wek Bor, kɔc kun piɛth cï apɛi, ke lë ba luel kɔc kuan ëbɛ̈n acïn raan rac. Ka wek Bahr el Ghazal, a wek aman wok tëtui. Ba luel kɔc kun ade kɔc rɛc. Na wään abɛ̈n Bor, wo lɔ nyuc paanden, ku le yiëth wok yiic, kɔcken bä bï dhiau apɛi, ku ayök këden wään ë lɛ̈k ɛn ë wɛ̈t piɛth. Anhiɛɛr kɔcken, ku ŋɔ̈ŋ kɔcken nyïn apɛi. Raan tök acï bɛ̈n lueel të lɛn Juba ba ya tuɔc tënɔ, an, Kuɔl acï thou, ku thou Deŋ. Ku Majiɛ̈r kï cï bɛ̈n mɛ̈th, buk ala tuɔc paan ŋa, acä bɛ rem apɛi, ku yɛn man panɛn. Ke yïn man Majiɛ̈r, yïn cï Nhialic acï yiëk mɛ̈th piɛth, ku acï bɛ̈n nyaai. Yɛn acï jam wään, acä lueel run cï Nhialic yiëk kɔc ë piny nɔm alik apɛi. Lakin run en kɔc guɔ nyaai, awär run ke bï raan jɔk thïn. Acä lueel mafurut bï raan de run buɔt kadhiëc. Go raan de buɔt kadhiëc ajuëc apɛi. Na yïn kɔc run buɔt kadhiëc, ke de raan le bï rëër, la ka bï piny nɔm bï thok. Kënë Nhialic run lik en ke yiëk raan. Wala na min ë raan nɔm ka koor, ku acïn kë wën cï looi. Ka wek kɔc Majiɛ̈r, miɛt kë puɔth mɛnh wën ë mɛnh piɛth, ku acï kɔc nyic ciëën wään le wok Bor, acï kɔc path apɛi, acï looi, ku jiëër ɛn käk bɛ̈n acïn raan de muckila ke yen, ku piath Majiɛ̈r acïn raan thöŋ ke yen. Ee raan jam ke wek tënë rac, raan cï cït Majiɛ̈r, ciɛɛŋ ë Majiɛ̈r looi cï lë ba looi, pïïr kulu kulu. Ee, aku lueel Nhialic cï wo yiëk mɛnh piɛth, ayök mïthkun yakë wɛɛr bï cït Majiɛ̈r. Ago kë piɛth, ago luɔi kɔc kɔ̈k. Wek kɔc kanitha ke cɔɔr nïn ke ku rin mïthke. Cï man diäär Majiɛt jam ku yen, diäär Majiɛt mafrut bï ke puɔ̈l dɛɛt, acï yök nɔm piɛth. Piny nɔm, ade raan dhiël mɛɛn tök ku cï ben dhiël. Ala ba mɛɛn wun tök bɔ̈ ku muk ku looi rɔt paandu. Pan ë Majiɛt, go Nhialic ago yï thieec, ye dhur ba dhiël Methia. Methia ala ba ke dhiëëc ku bï ke be luui cï muckila. Mɛɛn rac të cï ke dhiëëc, ala bï kërac alooi ku näk wakɔ̈u. Lakin mɛɛn tök, ku cï ŋic looi, ala bï kony köölë, en ë kë wïc ba lɛ̈k wek. Ku raan jam wek nïïm tën, ɛn cɔl Can Kuɔt, ɛn mony Tuic, mɔnh Bahr el Ghazal. Lakin ciɛɛŋ Majiɛt acä cɔl aŋic kɔc juëc. Ayï Bor ca yök kërac aya la cɔɔl, ku luɛɛl mony Bor kënë ye lom, kënë të la ye luɛɛl ye guöp, en të la yök thïn, ka luɛɛl aliu aliu. Na wïc lɔ de cök, ala de ka yök ë ram piɛth. So ka piny nɔm, yïn ë nhiaar kööl cïn thou, na pïïr, ka rom rom ë kɔc kɛ̈ɛ̈k. Kɔc acï lɛc nɔ̈k, na lek lɛc nɔ̈k akɔn, go raan lɔ ku nyuc akɔn, ka wën cï kɔc dak. Ku lueel domdiɛ̈ acï riääk run wään, ka wek kɔc jiëër ɛn käk ëbën, ku cak akɔn nɔ̈k mën ka päl ke yɛn. Bɛ̈n ke riääk domdiɛ̈, bɛ̈n ke ye cool. Ku kɔc awën cop akɔn, awïc ke nyɔŋ ëbën. Ku lek ku nyuc akɔn, ku ka cïn na ke. So ka wek duɔ̈n wok piɛth Nhialic. Go miɔc köölë, ku lek piɛth, le wek aca le yen Nhialic Madhɔl, ku na yak jam, ake le kɔc kanitha, na de kërɛc looi, wek kɔc salawat na themi, itimal bï raan rɔt jɔt, Nhialic të wek. Ɛn raan cɔl Nyɔŋ Kuc Anyɔk, man jɛ cï wek piŋ. Ɛn raan töŋ kɔc cï wën, Majiɛt, paandiɛ̈ tɔ̈ tëthiɔ̈k. Wäär en rëër wɔk tënë thaadɛ, lɔ bï rɔt jɔt, lɔ nɔŋ ɛn, thaadɛ ka can. Ɔn ka ke baai, lok rɔm wën yen ka rɔm ku keek. Ku raan töŋ kɔc cï kën ɛn, ba raan min yen mony, nyankɛi. Yom Sabit ku yom Laat nɔŋ ka juëc ye röt tääu thïn. So, an nɔŋ jam thiin ë baai ë cieŋ ë lɔŋdiɛ̈, jɔl a functions kɔ̈k, ke cïn ke ɣa cɔɔl thïn, na wɛl a lueel. Lakin, acan thiëëc yic de ye lɔ̈ŋ kënë, yen ka can ë them ba kan bɛ̈n thïn, can cieŋ de wan Majiɛt. Kööl wäär, jël en nyin de riëët tëtï, wok aake lɔ tɔ̈u Malual Cät, an cï bï jäl, Bor Town, ku dhiɛɛr Malual Cät, acan ba lɔ loor, zaman wäär yen yan deputy governor de Jonglei. So, acuk bï lɔ tɔ̈u, wɔ cï bï lɔ, cuk bï lɔ tɔ̈u, wan kɔc ke, wan kɔc cï bï lɔ kɔc ke jäl tënë Juba, ku jɔl a kɔc ke jäl baai tï. Wek kɔc kuɔ, ë Egypt, kënë yï Ayɔm Mac ye lueel tënë, lueel ke diaŋ kɔ̈k tɔ̈ nïïm ë ciɛ̈t ke ba yök zawiya yic, le yïn dai. Ka ke runë cï bɛ̈n, ku ka ye rɔt looi guɔ̈p raanë, ke wɔ ye kɔc, acuk ke lɔ buk ke nyiëëc. Nɔŋ thon dɛ bɛ̈n faja thaadɛ. Ku kɔc ɣɔn cie looi bï guɔ̈pde bï cie tem, alɛɛc keek aya. Anɔ yïk yök, after all, yöŋ buk yök thïn. Këpiɛth, ee buk päl Nhialic. Cän aye jɔŋden ë biöök ke loi rɔt guɔ̈pde yic, ke cu nyic ke wɔ ye kɔc, ke ka cïn agäk në wɔɔk. Ye kë naŋ të cï rɔt them ënɔŋ en, acän ë bï lɔ yök ke rɛ̈ɛ̈r ke normal, ku acïn kë cï rac, cïn dac wɛɛc wɛɛc, cït kë nɔŋ kɔc cï lɔ nɔŋ wala ya, ku kɔc cie määr ë rac lɛn, daai TV. Ka nɔŋ dɛ cɔl heart attack, ë dɛ tɔ̈. Lɔ bï bɛ̈n faja tɛ̈n ënɔŋ yïn ke cï nyic, bï naŋ të yiɛ̈n ë dak yic de wek, ku ba piɔ̈u lɔ lip. Ku na le yök kën yïn nïn ë de wek, ka lɔ bï ke cït ka lɔ bï cause. So wek kɔc kuɔ, ɛn jam ku luɛl, käŋ ye kɔc dït kuɔ cï gut luel apɛl cï thok. So wɔ cï buk Majiɛt buk puɔ̈l wapiɔ̈th, ku buk wapiɔ̈th, buk wa paande. Kärɛc ken cï ke nyaŋ wɔɔk, ke kɔckë, ke ka bï wɔ ke bɛn lɔ pïïr wën ke. Na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u bï naŋ raan cï Majiɛt caal, naŋ kɔc ke rou, kɔc ke diäk cï Majiɛt ke caal, mana ka wɔ nyaŋ Majiɛt ke diäk, Majiɛt ke ŋuan. Ke ka buk ke dhuɔ̈r. Ke cɔk de mɛ̈thken ke mïth ke Majiɛt, ë ba ke yɔ̈ɔ̈k, man adë, we diäär ke Majiɛt, ke mɛth bï cɔc raan ë kööldë ë man. Na tɔ̈ moor, ku cï wuur nyin jäl, Ke yï lɔ̈k yɔ̈ɔ̈k luel wuur ë ye yen lë, wuur ë ye yen lë. Anɛn kë looi ka luel ka cïn ë të wäär ye wuur ye luɔi käŋ käkä. Ë ka rït ë piɔ̈u, yan ŋö mɛnh raan ë ke pïïr ke ye lɛ̈k en akököl. So akököl de Majiɛr, pïïr ë Majiɛr, atɔ̈ ke week, bäk lɔ̈k lɔ̈k mïthkuɔn, mïth ë nyïïr, ku mïth ë röör, ago meth go piɔ̈u riit. Kɔc juëc ke wɔ, wɔ ke kɔc rɛ̈ɛ̈r tënë kë, wɔ ya bɛɛr wɔdhia. Kɔc ke pïïr wärken ke ka gut bäk dhëŋ ke wuur tɔ̈u, kɔc ke aa liic në wɔ yiic acï juëc. An, raan töŋ ë kɔc ke nɛ̈k ë wuur diɛ̈ ë tɔŋ, de bäär ya kenë kɔc kuɔ 1967, run ë 67, ɣɛn anɔŋ run 20 by that time. But an cï bï a survive. Tiŋ ë dhith ɛn ee tiŋ ril, tiŋ ril tök. So acï bï them, bï ɣɛn muɔ̈n nɔm akököl my own father. Yen ka cä bï riit agut en cie köölë. Ku an, nɛn käke paan Bor luɔi keek, anɔŋ käke paan Junub luɔi keek, ke riɛɛr de ye tiŋ yen ka cïn lɔ̈k looi. Ku jɔl aa kɔɔr cï bï lɔ kɔ̈ɔ̈c kenë ɣɛn ye wälɛn ciɛ̈t. Ba wek, wek diäär de Majiɛr, ë wɛ̈t yen ke bɛ̈ɛ̈i ɛn ba bï lɛ̈k week. Mïthkuɔn kë, bï Nhialic abï ke muk, na bï naŋ kë bï kuɔny wei, bï naŋ kë bï kuɔny gɔl, ku paan Bor ëbɛ̈n, ë ka ya akököl ba lɔ ka lɛ̈k keek. Cän meth ëbɛ̈n ke piŋ wɛ̈t ë man, ë cak bɛ ya mɛɛth moc, ku cie ciɛ̈t ke reec wɛ̈t ë man ke ke meth pɛc abï lieec. So ë ba akököl ë ba lɔ ka lɛ̈k mïth. En ke cɔɔk wälɛnken, jɔl a mïth ke gal kedhie, ku mïth ke juɔ̈r ɣɔn ëbɛ̈n, cï man tɔ̈ ke kɔc juëc tënë ke mïth ke juɔ̈r ɣɔn atɔ̈, ye kɔc tɔ̈ jiëc yic ka ye kɔc tɔ̈ akuma yic. Wɔɔk, anɛn kë lëu raan, ku tɔ̈ mɛnh ë Majiɛr ku tëëk ë lɔ̈m ku ye kë lëu luɔi, ke definitely alëu ba, ka lëu bï raan alëu bï kuɔny mɛnh ë Majiɛr, cïn na dek, cïn kë na dek cï lëu bï kuɔny Majiɛr, kɔc mɛnh de paan Bor, ku jɔl aa kɔc ke paan ë Junub, cï man ye yen jiɛɛm ë general tënë, ke raan töŋ kɔc ke rɛ̈ɛ̈r kenë Majiɛr. So kënë yen ke kaar ba, yen ke bɛ̈ɛ̈i ɛn, ba bï lɛ̈k week, ku bï lɔ̈ŋ ë cie ber bɛ looi ke ɣɛn cï bɔ̈ thïn. Ë ba bɛ̈n thïn ba wɛ̈tdiɛ̈ ba bï lueel, ku ɣɛn tɔ̈ në thaa thok ëbɛ̈n, cï man tɔ̈ nyan kɛ̈i ba ye tënë, at any time, an, ɛn kë rit ɣɛn tɔ̈ paandiɛ̈ tɔ̈ tëthiɔ̈u. Aye kë lëu, ka lëu kuny, aye kë cä lëu, ka nɔŋ raan dɛ̈ banɛ lɛ̈k en bï lëu. So wɔ tɔ̈ ke wɔ ye kɔc tɔ̈ në system yic. Uncle Makër Thiɔ̈ŋ atɔ̈ tënë, ë wɔ dhuk de barlaman, ku ke raan ŋuɛ̈ɛ̈n, ake wɔ ye ke kɔc ke wɔdhia, en ke cɔl de Honorable Ayuen, bɛ̈n tënë nhial, kuëmɛnduɔn tɔ̈ barlaman, jɔl a dhuk ba tɔ̈, cï man tɔ̈ yï dun Mariandit, kɔc dït ke jiëc tɔ̈ tënë. So, kë thueek ku aliu, yen kë cuk lueel ku loiku, kë cuk lëu yetök riɛl, ee kë cï tɔ̈ në wacin, ee kë tɔ̈ riɛl Nhialic yic, lakin aye kë tɔ̈ në riɛl raan yic, ku wɔ ye ke kɔc ke paan Bor, ka cïn kë naan de ke cuk lëu të dɔm wɔ wacin. So, an jam wek diäär, jɔl a mïth ke Majiɛr, ɛn jam wɔ bï tɔ̈ wän wek, wɔ ye paan Bor, ku yeku paan ë Junub, tɔ̈ yen ë tɔ̈ wɔ, yen ke reason ke kɔc ke cɔk wëër tënë nhiɛɛr ke Majiɛr. Yï jik, wɛ̈ɛ̈r nhiɛɛr lueel raan thiin ë jam tënë, ayï de Majiɛr raan nɔŋ recommendation nɔŋ kɔc juëc, gut wäär ë jiëc yic, wäär ë civil, kɔc ke cï a jam aka lɔ tënë, aka lɔ tënë. Ke tëër janiben, na tëër yï jiëc kenë civil, ye jiëc luel ka bï yök ke looi kënë, ku luel kɔc ke civil ka bɔ̈ bï këdɛn bï looi, ë raan töŋ ë kɔc ke tëër system keek, system ë tɔ̈u en thïn, ku jɔl a system ë kɔɔr ben ë tääu thïn. Manë, ka ke kek aa ka jam ɛn ke thïn. Kɔc dït ka akuma, ku kɔc ë kanitha, kɔc cä ke muɔɔth rin ke Nhialic. Ɣɛn kääc ke nyin ke mäth ke Majiɛr. Wek kɔc kääc ɛn ke nyin dun ke wek mäth ke Majiɛr, ke tɔ̈u kɛn wɔɔk, ku wok rɛ̈ɛ̈r jat ke röt. Nyuɔ̈th cuɛt. Kɔc ke kek aa ye mäth ke Majiɛr wek pan Bor, ku wek kɔc ke Gɔl, ku wek kɔc ke Kolnyaŋ ëbɛ̈n. Ë raan jam kääc wën yïm ëtɛ̈ɛ̈n, ë raan ë Duk, ë raan ë Bor ë Somalia, ku wok cieŋ ɣɔn Majiɛr Maŋɔth. Cieŋda ɣɔn Majiɛr, acï raan cam yööt, kan pan Bor, acï raan cam yööt. Kënë kuande ë cɔl gɔl. Ka ŋic ɛn, na thiëc ɛn, ka ŋic ɛn madäk ɛn. Ɛn raan ë cɔl Macuɛɛr, ɛn amääth wär Majiɛr. Wek pan Bor. Kë cɔl raan ë nɔ̈k tɔŋ, ku raan ë thou. Ke kë kɔc nhiaar man ë bï thou ë thaŋ, ë kɔc yen dhil piɔ̈u. Because kɔc ril yiic, ake ka jäl ë wukïn cï kɔc wën ë ke ke tɔ̈u kɛn ke cï ke kɔn. So ajäl ë wukïn thïn. Raan ë cɔl Majiɛr kënë, acï rëër kan wuɔɔk, wo kɔc tɔ̈u tɛ̈n ëbɛ̈n. Ana rëër kan wuɔɔk, ka nɔŋ käŋ ke rou, wala diäk cï röt looi, ka cä gɔl yen ëtök. Të wän en wään mïth nɔ̈k, which is Kuɔl Lual, le nɔ̈k ke we tɔ̈u tök, yen ku ɣɛn ku Kuɔl Lual, 2016. Cï rɔt bɛ̈n a looi, ë thaŋ kën, taban, na tɔ̈u, kï raan riɛɛr ë thaŋ, ka yen ë ye kënë riɛɛr bä la looi. So Kuɔl Lual acï nyin bä la jäl, ke tïŋ ë wecin, ku guɔ̈pde acuk bɛ̈n ŋot ke bïï ku rɔt bï bɛ̈n thiɔ̈k ë tënë. So kënë acï rɔt looi. Secondly, nɔŋ en në pïïrde yic, taban thon de man thiɔ̈k kënë, acie thon cɛn tuany, ë thon ë tëë rɔt thïn. Ku anɔŋ kë cï rɔt kaŋ looi, ke ye tuany nɔŋ en. Taban nɔŋ thëëi tënë, acï jɔl wan meth acï la ɣɔc ke, këden cɔl avocado. Avocado kënë acï jɔt. Na bɔ̈ ku dɛ̈kkë, ke kënë mɔc en ë tuany. Acï nyan wään meth, ku tïŋ en thiin ë cɔl Acol, ku jɔl a yen mac bï ke ya tabanin. Ana yï wa ke lui wën kɔc ke dɔn na ë cɔl ya, kɔc ke Morocco. An cï yuɔ̈p ku lueel Majiɛr ë taban. Acï lɛ̈k kuiir, ku lɔk le bɛ̈ny, ku bï ɣööt ëtɛ̈n. Bä ku ŋoot ke taban ɣööt ëtɛ̈n. So an cï yuɔ̈p thawan, lueel Majiɛr ë taban. Acï rɔt jɔt thawan ku ba. Cä jɔt kën nyan wään meth, ku jɔl a tïŋ de Acol, ku lɛ̈k ke lɔ cï Morocco. Acä cï lɔ ku tɛ̈ɛ̈ckë, ku looi, ku cumat wën ë ke looi, ku ye dït ben tääu Majiɛr kök, raan wën ë yen taban. So acï Nhialic cï ben kuɔny wɔ. Ku cï man bï Majiɛr ben pial, raan ku bɛ̈n baai ëtɛ̈n. So ka cït ka ke ka ye kɔc ke piɔ̈ɔ̈th ya, na nɔŋ kë cït kën ku looi röt, ka ye raan macäär ye nhiaar ŋö bï raan bï kɔn tɔ̈u. Kënë tïŋ. Ku akak acï röt looi, aya tɛ̈n tïŋ. But Nhialic, thaŋden bɛ raan nyaai ë cie lɛ̈k kɔc. Thaŋden bɛ raan nyaai ë cie lɛ̈k kɔc. Yen ka cïn Majiɛr nyaai, ë kɔc juëc cït kääk yiic. Ku na cï lɛ̈k, ku na cï tuaany, ka dɛ kɔc acï kɔ̈ɔ̈c kenë yen, ku bï ŋic man ke yen ë pan kënë yen ke acï tɔ̈u. Fa kënë, aka cï röt looi. Fa wɔ panda, ku yok paan Bor. Kɔc ril yiic, akek aye ke nɔ̈k tɔŋ, kɔc ril yiic, kek aye Nhialic ke nyaai, ë wukïn, kën community ye gam adek kɔckë, bï bï jäl ë thaŋ. Fa ka week, we kɔc kanitha, bäkë nɔŋ mïth ke Majiɛr. Majiɛr acï pan ë nyääŋ piny ke kääc pan ë rɛ̈ɛ̈r. Ku na rëër paande, ke wek kɔc wën cï döŋ baai, awek aa tɔ̈u nyin Majiɛr yic. Cïn daɔt, cïn daɔt paan kën. Because baai akääc, kɔc ke yen aa tɔ̈u, wɛ̈t ke maŋuak aa tɔ̈u, diäär ke aa tɔ̈u. So acïn kë lë bï kɔc piɔ̈ɔ̈th dak. Tök ke cɔl Nhialic ku cïn raan nyaai kɔc yiic. Ke kë ye raan ë looi aye Nhialic, ayen Canada, aye bɛ̈n looi, na nɔŋ kë ye Majiɛr looi paande, ka bï Nhialic abï dhil gäm raan töŋ ë pan maŋuak, ago pan kënë, ago cak kënë yen, ku go looi, ku bï paan kënë bï looi. Because Nhialic en ke kaŋ tek. Nyin Majiɛr adït arëët, pan maŋuak adït, ku adït arëët ë gɔl yic. But na cïn Nhialic nyaai, ke Nhialic abï raan dɔm bɛ thɔn ë ke yiic, raan bï la tueŋ ke lɛ kuan kënë, arëk abï kuan kënë bɛ luɔ̈i ke piɛth, arëk bï kɔc nïïm bäth ë jal cï Majiɛr jal. Fa wek pan Bor, ku wek gɔl, Majiɛr ye wek pɛ̈i, wek dɛ̈t cï ke luɔi. Adɛ̈ cï pan Bor ruɔi ëbɛ̈n. Because ka ye ka looi, ku ka ye ka tak, wala baai ye ka gam, ye raan dït, ye raan koor, kakë ala naŋ piath ë cäŋ lui. But acïn ŋa de nyaai ye thaŋ de ëbɛ̈n. Ba wek kɔc dït cï man tɔ̈u në Makëdït. Makëdït ë raan ŋuɛ̈ɛ̈nda, Makëdït Thiɔ̈ŋ. Ë raan pan Bor. But wël ye ke lɛ̈k wook, na cä wɛ̈t yök, ke cï lueel, ku nyiaai yen wɛ̈t kën, alë bï kony në pïïrdu yiic, në kë bä kuɔny röt, or kë bä tääu baai. Fa ɣɛn cï bï lɔ arëët, akɔ̈l cï cuɔl, ɣɛn na nɔm të ban la thïn, lakin ɣɛn cï kɔc ke bɔ̈ ke la luɔi ɣɔn ke, aca yɔ̈ɔ̈k ku luɛl ala ke tueŋ, because nɔm wën wään ëla, ë cï këdäŋ ë cï käi, rian de ɣɛn pïïr bɛ̈n. So na ye last week, ke wo cï jam ke cï bɛ̈n ënɔŋ wook, ku bɔ̈ ke luel ke wook, wo bï naŋ jam kën week, ke wo ye family. So, wo cï bɛ̈n jam ënɔŋ keek, yï bɔ̈ wään cï lɔ. Na jiɛɛm ku keek, ka cï wo ya yɔ̈ɔ̈k, kalas, lɔ̈k. Kë cït kë wën ë looi, na cä ke lueel yen bä ke looi, ke wo cä ke lɔ. Na ye wään ka cï thok bɛ̈ɛ̈i, cän ënɔ, buk la jam ënɔŋ keek. So, cän lɔ Majiɛr, yen ka cä la dhil thïn. Ku këtï, acä lɛ̈k wɛ̈ɛ̈r kɔ̈k bï ke lɔ looi, rin ke Bɛ̈nydït. Kɔc tɔ̈ në kedhie, kɔc dït ke akuma, kɔc dït community kɔc Bor. Jɔl a kɔc Majiɛr, wek cä ke muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ɛn këde Mabiöör, ɛn këde ma wunda. Na cä ye fursa ban jam, ke ke thiëëc tëde ka bä lɛ̈ɛ̈r. Raan cɔl Majiɛr, ë go wɔ tɔ̈, ke 1984 kööl ke je chairman. Ɛn tɔ̈ wën yen pan cɔl Acuɔɔr. Ɛn piɔ̈u cï rɔt kën jäl. Cï rɔt bɛ̈n la dhuk. Ku kë kaar bä lɛ̈k wek kɔc kuɔn cï bɛ̈n në ka wedhia, ee bï puɔ̈l cï thou. Ee bï puɔ̈l cï thou. Yen kë la bä lɛ̈k family de Majiɛr. Wek diäär Majiɛr, wɛ̈t bä lueel ënë wɛ̈t cä kaŋ lueel ëkööl. Ë bä wek cïn mär, bä ke mïth Majiɛr ke bä ke ŋuɔɔth piɛth. Yen ke kënë abɛ ke lɛ̈k bä lɛ̈k wek. Ku bä dhïth, bä dhïth bä cie pɛ̈l. Acan bä Majiɛr, ku pan Majiɛr dhiac kë tɛ̈c mande. Yen ke kënë abɛ ke lɛ̈k bä thɔ̈n wek. Ɣɛn cï jam arëët, wek diäär bï kɔc tɛ̈n ë Bɛ̈nydït. Athiɛɛn de Bɛ̈nydït. Wël bï ke lueel ëkööl abï liic. Kë tueŋ ye ke liic, raan wek kën jam kɔc pan ë Duk. Atueŋ jam kän aba ya man ku wek kën wek cööt nhïïm. Na cï nïïm thök cï man, ke wala bu, ku kën bu rɔm man week. Ayï bï cɔɔl kën cieŋduön kën ke ruɔp bei. Ku yen ke ke lëu wɔ bei. Acan bu raan cï rɔt meer bu jäl bï thɔn nɔm, ke ye dïïr ë paanë. Piny en, Majiɛr bï dɔm yic. Lanu ameer acie tiŋ ben bɛ la wëër. Yen ka bï diäär ke jäl mai, yen ka bï mïth jäl mai, yen ka bï baai jäl mai, ke buk bï thɔn piɔ̈u acan bï a mony ke paanë, kën wɛ̈t bɛ̈ɛ̈i ke. Yen ke ke mafrud. Këdï cä thöl na kën ke thöl cä man yen ke wɛ̈t dak, yen ke wɛ̈t diëk yen. Kan ye raanduɔn ku ya pale, ku ya luel ayuk dhïc. Yen ke të lëu ben la thïn. Ka yïn ameer, na kën kɔc ja jam ka yuk mɛɛr, an adë ka cïn bï jam la la thïn. Kɔc kuɔn kedhie, ku ye diäär ke Majiɛr acä piŋ të cie ke jiɛɛm thïn. Ku tiŋ cï bä jäl wään, acan bï lueel ë paan ayen thou thïn, aŋoot bï kën bï yöök paandɛn ë gɔ̈k. Kën paan Athɔɔc, ku paan ë Bï, ku paan ë Nyarweŋ, ku paan ë Ɣɔc. Aliu, baai cie wään acan cï moc thou. Ë moc ke lɔ̈k thïn cie tik thou. Lakin a wään tik ëtɛ̈ɛ̈n, ë ke dhiac ke ye paande. Ku lök cööc, abï ya paan adhëŋ, bï kɔ̈k bï pɛl atuɛny thïn. Lanu adhëŋ bï thou, ku adhëŋ kɔ̈k abɔ̈. Acïn ya adhëŋ kënë ye tök Majiɛr. Ka cï ke wën wëët tɔ̈ anɔm ya adhëŋken. Abï nhial acaal paanden, abï wäk acaal paanden, man acïn kë bï bï rial athïn. Ku piny ye cieŋ wo nyuɔny aya. Acïn kööl cie piny jäl ayum raan piɔ̈u, ku jɔl lueel ka cä jäl dït, aliu. Agut cï ëmën buk nɔŋ kë bɔ̈ tënë ëmën wɔk aa gɔn dei wɔk gɔn dït kä. Wɔ cï röt gëëŋ ku luelku mïth karkë aliu. Ai, we aa nik. Ëmën cuk lëu buk lueel, yeŋö yen amɛth ye thou, we raan dït döŋ. Ku yeŋö ye mony dït tiit acä gɔl ëmën. Ke luel ye ŋö tiit mony dït? Ye ŋa le wek ye wei tëë? Acie yï kënë. So, wek daai, wek panda. Kë yen ku wɔ tiaam arëët we diäär abɛɛr, ë tök bas, ee kë cïn wɔ nhïïm baai. Yen ke kë cï wɔ tiaam. Na nɔŋ ku nhïïm baai man, ke cï yen bɛɛr kë bï rɔt gɔl ë wɔɔk, aliu. Wala bï rɔt gɔl ë wek, wek diäär wään thiak ke rökï, aliu. Abɔ̈ yak cieŋ aya kën ke ba gal ken ke, ku dhiëth adhëŋ thïn, ku cieŋ cï baai. Ëmën ne wɔ jäl yen nhïïm wɔ kɔc ya kɔŋ wën, ba yiëëd ëmën. Ba yiëëd. Aye looi go roony ëlë. Aye looi go roony ëlë, ku cï, të cï döŋ, acan bï baai aa baai ë thiin koor. Ana ŋɔm ke wɔ piɔ̈u ëmën. Ku taŋ ke röt nhial ë tiaŋ ya tïŋ tënë, ke këriëëc ëbɛ̈n athök, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ. Amen. Kɔc kanitha, kɔc dït ke baai ŋɛk Makërthiɔŋkë, members of parliament, chairman bita Bor South, ke jakë lec. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ayen aluel Uncle Maker, wut tɔ̈ cie baar. So bɛ̈ny Makuac akën bɛ̈n. Pan cɔl Jɔŋ akën bɛ̈n. Wɔ tɔ̈ wän Madiŋ awän ë, go Madiŋ lueel ŋö duany lɔ jam. Can Makuac aka cï tuŋ thok. Kë luel ku kën. Samuel Majiɛr cïn kë bɛ lueel man. Ee bï kɔc röt wɛɛi. Kë ye looi wäär Majiɛr, ee bï jäl bï bɛ̈n, bï jäl thɔn kɔc kɔ̈k ke bɛ looi. Majiɛr ë wäär yinyda, de wɔ wuɔɔr määth, can wɔ wän Madiŋ, wɔ ke tɔ̈ wun gaar. Wɔ ke tɔ̈ wun gaar, cï man tɔ̈ wun na jïth në. Ɛn man ë raan cɔl Wuɔi Mariam en ka bï tɔ̈ nyic. So wɔ ke tɔ̈ wun gaal, aɣɔn lok röt kï wɔ ke jɔl wun gaal. Wɔ yï Maduany, Majiɛr anyic kuɔ biɛt. Kë kaar ba lueel ke, wek kɔc ke wac, can wɔ kaar yadë, man Majiɛr tï, ë nyan na wun Nyabun Col. Col Nyuɔɔn, wɔ kɔc aa kuël luɔɔl ë nyanda, aya, yen ka nɔŋ en, ku aya ke dhïïr kuël luɔɔl. So wɔ kɔc baai en, wɔ kɔc jiɛɛm ke. Ku jiɛɛm ë thok acïn kë bɛ lueel. Na ba jam ku na looi ke wut gɔl, ku wɛ̈ɛ̈r nhom akën thiëŋ atɔ̈ tëde. Cï man tɔ̈ en amir ë tïŋ man ë ka ke aa nyïïr. Wɔɔk ayï ku lueel wɔ mit guur. Mɛnh thiin Majiɛr tɔ̈ dï tïŋ, wɔk aake nyuur ë wäär. Ku wɔ ye kɔc aa kuëë. Nyan kɛ̈ɛ̈cda cï wun Mariaadït acï thiaak. Na jëlku bɛ̈n ku jɔlku lɔ̈ŋ baai en, go Majiɛr jɔl lueel na cï ŋaar ke ɛn lɔ̈ŋ wun yic. Can paan nyan kɛ̈ɛ̈cda cïn yic dhuk. Gokï lueel ka cïn këde wek ku ke maar lɔ̈ŋ yic. Lɔ̈ŋ ë rɔt bï lɔ piŋ tɔŋ Majiɛr. Ka yïku lueel ë wun thiin Majiɛr dï, abï Nhialic abï ŋuɔ̈t bï ciɛ̈t man Majiɛr. Ku abuk ya neem, ku wɔ bï ya lɔ̈ŋ ye, ka bï ciɛ̈t Majiɛr. Cïn dït bän la thïn, kɔc Makuac aa kääc kenë week, ke wut Kolnyaŋ. So, nan, ku ke nyan kɛ̈ɛ̈cda ke nɛn, na jiɛɛm yï pany ku woi ënë, nyandɛn Makuac ya, awɔi në thipat. Wek cak leec, Nhialic abï tɔ̈ kenë wɔɔk. Kanitha, wɛ̈ɛ̈t aduk. So, nyin dak wɛ̈ɛ̈t kanitha, ayuk guɔ yïn abun, ku lok rëër. Na de kë cï community de duk cɔɔl, ke man cïn thiɔ̈k cï jam wun ke mäth, Samuel Majiɛr. Wɔ kɔc wɔ cï mum Majiɛr ya, ku wɔ ye kɔc dum. Rin cɛn cɔɔr abï wɛ̈ɛ̈t nyan, rin Daniel Deŋ. So wɔ rɛ̈ɛ̈r Majiɛr, në normally, in 92, agut cï wɔ bɛ bɛ̈n Juba. So ku wɔ bɛ ya mɛ̈th ke Majiɛr ya në kanitha yic. Ku wɔ ye rït na mɛ̈th Deŋ. So kënë ba lueel, në nyin de duic, në kë ba ye riääk në kɔc cï döŋ, ku Majiɛr acï luɔide acï looi. Wään cï wɔ lɔ, të tɔ̈ wok yiic, ee ye pïïr ë piɔ̈u nɔŋ wɔ, ku thon ë Majiɛ̈r athiek nɔŋ ɛn. An cï rɔt bɛ̈n a dhïc aduk jiëk bɛ̈ɛ̈i, ënë mana ku na jam ŋeer deŋ raan ë monyde. Ɛn ë thaar ë kärɛc rɔt ku bɛ̈n kë nyin lony ë pïïr bɔ̈ thura de Majiɛ̈r. So, wën ku Nhialic leec, acï Nhialic tääu ke piɛth, ku ka cï nyaai ke piɛth. So, thon de Majiɛ̈r abï bï wai leec. Kënë ku rëër ke wai diäär, bɛ̈ɛ̈r atɔ̈ wai yiic, ku bɛ̈ɛ̈i aa pial de diäär. Aya luel amɛ̈rde, acï paan ë cï gɔl ëdë gup dup ke ke rou. So, raan ë cïn raan ë tik maan, ku dɛm tik nɔm tɔ̈ riëk kɔ̈u. Na lɔ ku bɛ̈n ya ka rou në gɔl nɔm wo diäär aa gɔl nɔm rou. Ku man cï Majiɛ̈r jäl ke leec, ye ŋa bï kɔn bɛ bï gɔl bï baai ke bɛ dɛm atɔ̈ loŋ mɛn ke röt. So, abï döŋ ke nhiaar, cïn abaar, cïn abaar tiɛɛl ë cɔm bï ke cï mony dït ke röt. Kënë aya ŋic acï wïc tɔ̈ miɔɔr paan ë Majiɛ̈r. Apaan ë Majiɛ̈r abï ŋoot ke döŋ ke piɛth, cï man wään cï Majiɛ̈r jäl ke piɛth. So, kë pan ë wek diäär, abɛɛr aa yök nhiaar, ënë acïn ka ke rum, wek bɛ̈ɛ̈i aa ka rum. Ku na mat wek cïn wek diäk, ke wek ŋeeny ka kun yiic. Yïn amɛɛr dup piɔ̈u dhiau, wɔ ke dhil ke wɛ̈i nyïïr, mɛɛr ya cöl yic. Wɔ dhil, ku wɔ dït ëmɛn, apaanda cï dɛm duk. Ke nyïïrkuɔn, abï dɛm nyan, yïn bɛ̈n nyan ke moc. Ku Majiɛ̈r acï rin ka cï ke waan, den paanduɔ̈n bï liu, wun tɔ̈ kor ke yïn cɔɔl në ke yic. Ku Nhialic akën luui ku kuɔm, adë ka yïn lɔ. Abï paan ë Majiɛ̈r dït wën ë Majiɛ̈r cök, ke den dhuɔɔc cï dït tɔ̈ thïn. So, aya Nhialic leec Majiɛ̈r acï pan nɔm de wään cï cɔm, ku ka bä dhiac ke yïn ë duɛɛr piŋ dït en ke, en ë ke ku bɛ̈n nɛm wek. Yen ë kɔc waaŋ nhiaak, ku yen ë diäär ke Majiɛ̈r, yen ë ke ciɛɛŋ në yen ë Majiɛ̈r, ka bï kɔc tɛ̈n rin ke wun ku wä ku jɔm la jik. Wek kɔc Junub Sudan cï bɛ̈n, ku ye mɛ̈th ke Majiɛ̈r, ku ye kɛɛr ke Majiɛ̈r, wek cakë welcome. Ɛn jam ɛn man ɛn jam kɛn yen aar. Majiɛ̈r, dhiëëth ë wën nyankäi. Ku Majiɛ̈r Ayɔm aliu. Majiɛ̈r Ayɔm mafrud bï a yen bɔ̈, bï na kë bï lueel ë nyin ë naaric. Ke ɛn, an ke naar man jam ɛn. Kë bä lɛ̈k wek, wek kɔc baai, wek kɔc Bor, kɔc ke Junub Sudan cï bɛ̈n, Majiɛ̈r ë dït gɔl, ku Majiɛ̈r ë dït wala. Tïŋ ka ke luɔi thïn wäär, aye ke luɔi wala, acï ke luɔi gɔl. Can ë dït, abï a dhum dïït, cï dït, jɔl a raak, jɔl a raak gɔl. Kë tɔ̈ nɔm ë jal wala. Jal cïn jal, acie riɛm ë gɔl, acie riɛm gɔl ë tök. Ee riɛm ë wala, ben lɔ Bor ëbɛ̈n, ben lɔ Junub Sudan ëbɛ̈n. Ee riɛm de. Kë cɔl arëët, raan cï Majiɛ̈r acï jal thɛl, aye cɔl akuɔ fan. Majiɛ̈r ë ya kuɔ fan. Acïn raan cï mäth kën yen paan Bor, cïn raan cï mäth kën yen paan ë Wala, acïn raan cï mäth kën yen paan ë Gɔl, acïn raan cï mäth kën yen paan Junub Sudan. So, raan aye bï cɔl akuɔ fan. Ë mäth raan ëbɛ̈n, yen ke kë piɛth tɔ̈ kën Majiɛ̈r. Kë bï rɔt jal looi jäl cïn jäl yen Majiɛ̈r, ke wɔ ye kɔɔrkï, kë buk jal looi ku wɔ nyin tiɛɛŋ kë cï waan. Kë cï waan yen ka bï wɔ nyin tiɛɛŋ bï a lɔ tɔ̈ wɔdhia. Yïn raan ye mɛ̈th Majiɛ̈r, yïn raan ka röl Majiɛ̈r, Majiɛ̈r ë ya kuɔ kuan. So, wɛ̈t la kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, wek cak leec wek ë bɛ̈n cï wek bɛ̈n, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Wek cak muɔ̈th rin wëlë. An, ɣɛn cɔl Jɔŋ Nyaŋ Madiŋ. An, ke bɛ̈ny yïn cuɛɛr pïïr. Ee yen we baai, we cuk ke leec arëët ke wɔ ye kɔc cuɛɛr pïïr. Ku kɔc cï we kɔc wɔ kɔɔr, wën ë jäl Majiɛ̈r jiël ë nyin. Kɔc bï lɔ Bor ɣɔn, kɔc bï ke Junub Sudan ke cie Bor ëbɛ̈n. So we kɔc ëbɛ̈n, we kääc ɣɔn wɔ, we cuk ke loor, we cuk ke leec arëët, Nhialic kën week. Ku wɔ bï dhiac wɔ tɔ̈ ɣɔn wek ë tɔ̈ wek ɣɔn wɔ. Atɔ̈ ya. Jam ë tɔ̈ɔ̈ŋ ya wärkë. Wɔ kɔc bï tɔ̈ɔ̈ŋ arëët. Ë jam alɔ nhial duuri. Ee kër paan Kɔ̈ɔ̈duk. Na ye kër paan Kɔ̈ɔ̈duk, Ɣɛn bï thɔn ë kööl ë ɣöök baai. Ku luɔi yï wɔ dhiau, ku wɔ ye pan cuɛi kuc ku ye wuöör, ee yuk luel baai ye riääk. Ee yuk gɔl ë röt cuɛi keer, ku gɔl pan kuɔ̈tdu. But baai akëër ya pan kuɔ̈tdu anɔŋ kɔc. Lakin ë kuc keek ke kuɛikë, ku nyicku Majär. Kë yen ke kuc, Majär ee ŋɔ̈ɔ̈r dhël, ku ye wël akec ke ciɛɛr en ke ye paan cuɛi keer en nyic, ku en ke ye raan de Junub Thudan en nyic. Ku jɔŋ Maŋuak atɔ̈. Kënë ë kööl ë wɛ̈ɛ̈r, ë wɛ̈ɛ̈r Maŋuak. Paan Majär ka, Majär ë liu. Ku man cï Majär liu, këden ë tɔ̈, dɔm tiŋden tɔ̈, acï kör bï lɔ̈k jäl. Dɔm këden ë cï waan, ke ye piny, akɔɔr bä tïŋ apiɛth yïn jɔk, raan yïn ka nyiɛc guɔ piɛth. Yen ka ben wɔ ke nyiic, ke wɔ ye baai, ke wec Majär acä nyiɛc dhiëëu. Lakin na luk thiai, ke dhïn wäär yï wek dhiau arëët, ke ke ya lueth. So, kënë akɔɔr bä looi waya wek pan Maŋuak. Na le bɛ̈n diäär ke Majär, wek diäär, wɔ ke cï ke dac baar wɔ yï jɔŋ mën. Mama ë guɔ tɛɛm ke bä tɔ̈. Ku cï wɔ ka kɛn kïn ka la pan na ku nɛr wɔ tɔ̈. Ku mama kën cuk kaŋ jɔt. Ɣɔn cïn ë dhiëth ke tïŋ riric. Ee bï tɔ̈, tɔ̈ cuɛi keer akë cï man. Bɛ̈ɛ̈r ke looi waya. Majär acie bä dhiëëu pïu, bä dhiëëu cin. Yen ka bï wɔ ke nyïïn na dɛ̈ wec Majär, ka nyiɛc dhiëëu. Na lɔ ke tak tuun raan cï jam, ku raan lɔ tak de den ë karac wec ë kuöc Majär dhiëëu waya wën ë wɔ. Wɔ ke nyïïn, ke wek tɔ̈ wën Majär. Dɛ bä thɔ̈n wek, wek ye diäär ke Majär. Wën bä cie ciër monydu. Monydu wën ke bɛ̈n wɔ kɔ̈u, ku kën ke thiëëc cï guatic. Ku coor, ke ke ciɛŋ ŋic. Yani ke ciɛŋ ŋic ye ke cï raan dɛ cï nyiic. Wën bä ye bɛ̈n ke këdede, ku tëëk tï le pande. Wun wën bä ye bɛ looi monydu. Yï yen cuit man thɔɔc ë lɔ̈ɔ̈k, yen thɔɔc lɔ̈ɔ̈k ë cï ke jam. Ŋɛc në yen kën bä rëc. Ka na le lɔ, ku le cuit bɛ miit arëët ka bï cuit ala mïth. Yen ka yen ë ŋadï, yen thɔɔc lɔ̈ɔ̈k, yen ke caŋ wën bä ye mac cuit cï man thɔɔc. Ke yïn tɔ̈ piɛth wën ë ye. Man na lueel bä mac ë mïn cä ke jɔ këdun wäär, wallahi ke wek ke mac tiŋ de mïn cä ke jɔ tïŋ. Ë ka ka kɔɔr bä ke looi. Go jam apiɛth. Ba jäl a bɛ̈n pan Bor kɔc kuɔ, wek kɔc dït pan Bor. Kööl ë riääk, kööl bï ka cï man. Yen ka yen ka thii ke thiɛth lueel aya thïn, ka cie thiɛth lɔ tëduön tï wɛ̈ɛ̈r. Ee kën community. Wok ke cï nɔn rɛɛc cuk liep wäär ke wɔ ye cuɛi kïïr, ka yöŋ ke cï kek bɛ̈n piɛth. Kënë ye wɔ kuɛny nïm wei nïm. Wɔ la duëny nïm ɣɔn ye kɛ̈n cï aŋïn. Cï wek wɔ bɛ thiëëc arɛɛcduön cäl ye wek kɔc duëny cï we dek akën we dek, go wɔ dek. Akɔɔr ba we guur piɔ̈ɔ̈th. Ke we dɛn cuɛi kïïr kek kën we ba. So ɣɔn cï dhëël cï rɛɛc liep, rɛɛc cɔl dɛ̈ɛ̈r, go kɔc duëny ë lë kënë yen. Acï raan bï thiëc ë rɔt yöŋ cïn aa kɔc duëny yen ya, go lueel, kë ca liet na cie bï kuɛth nɔm mïth wëi nhïïm ka ba bëël. Ya lueel en ke caŋ na. So ɣɔn bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, kan ë wɛ̈r Bɛ̈nydït. MPs ëbɛ̈n, kɔc paan Marum. Wek cak loor ë rin ë Kolnyaŋ. An ë cɔl Deŋ Pancol Mony. An ka muk röt thii Kolnyaŋ ë Juba tënë. Kë bän jam, bï jam käŋ ke diäk. Ee tiŋ dïït Marum. Yen ka bä lɛ̈k wɛ̈tdiɛ̈. Ku wɛ̈ɛ̈r ka bä jäl a kuany yic, ku wɛ̈ɛ̈r diäk thii. An jam lë, Jiëŋ acï tik leec të thiɛɛk ë ye. Jiëŋ ee tik leec të cï tik jäl dhiɔp, ke mïth ke kuai. nyïïrke, ku wätke raan thiin. Jiël ee tik leec të cï monyde të cïn thou, ku lɔ mïthke lɔ ke muk, yïn jɔ leec. Jiël ee tik leec të yen tɔ̈ në ka piɛth ke wunde, ku ka rɛɛc ke wunde, ku ye kɔ̈ɔ̈c kenë kɔc wunde, kakë ka yï jiël ke tik leec. An, jam në yïn man yär, baai ka. Diäärkë, amïthku, wɛ̈t bɛ̈nykun bï lɔ tɔ̈ kenë keek, yïn ka bï aa daai atec. Tiɛŋ muɔi ë thou ëmën, kë cɔl tiɛŋ muɔi ë atɔ̈ kɛn guöl ë thou, ë jäl kenë lɔ röt, lɔ paandu lɔ dɔm. Të dhiëëth raan, të cïn meth dhiëëth wäär dhiëëth ë marou, ee bï dhiau, ku jɔ wut gɔl ye piɔ̈u miɛt, can meth ku dhiëëthë, ke dhiau. Lakin na le thou, ke baai ajël dhiau, ku jël piɔ̈u lɔ miɛt. Marum wäär dhiëëth yen, ee bï dhiau, ku jɔ baai jël piɔ̈u miɛt. Na cï jäl, kën ke pïïr kënë pïïr ë ye rou, acït man athïn aguɔ̈r, anɔŋ athïn kɔ̈k ba thïn, pïïr ë ye rou, 50-50. Pïïr kën pïïr, ku ba jäl thou, ba jäl complete. Pïïr ma jël ë jäl a complete. Kë cï döŋ man awɔ wɔ kɔc tënë, ma kë cï döŋ 50% ŋö wɔ pïïr, lakin të le wɔ pïïr wɔ bï thou, wɔ kɔckë, të cïn ŋɛk cɔl, yen ka bï jäl a pïïr, yen ya 100% ë. An, ë jam në thou, ee kë cï bɛ̈n. Duɔ̈kkë we piɔ̈ɔ̈th. Ku thɔɔr nɔm bï dhiɛc ke bɔ̈ paan ë gɔl. Jur cɔl gɔl. Ee lɛ̈i, ku läŋ cɔl gɔl acie cath etök. Ka ya luel agal, raan ë nyiɛc cäär rek, can muɔny gɔl acie cath etök, acïn raan cath etök. Ee tɔ̈ rökï ë gɔl, ë cath ë duur, ku le rɔt bä nyaar lɔ bï cam. Ayï, I think ayakë woi, wek kɔc rac internet. Ke cam ë paan cɔl gɔl, ë paan nhiaar rɔt, na cï ma jël na cï jäl, ma ke raan dɛ̈ bï lɔ bɛ̈n, wek cï we nyin, raan dɛ̈ bï lɔ bɛ̈n. Nyaar ma jël, yïn ba lɛ̈k wɛ̈tdiɛ̈, man cï ba wɛ̈tdu thou, yïn cï aa dhuëëc. Ë luɛl yïn, yïn nyuc tënɔŋ en monydu cï aa bɛ̈n, yï ca bɔ̈ baai, ca bï wɛl en ku, ku mɛ̈thku, ku mɛ̈thku bï aa tïŋ raan, bï aa tïŋ ë ŋa ke jɔ nyuɔ̈th. En ke këdiɛ̈ lɛ̈k yï pɛ̈n jam ë telefon, na yï jam wën monydu telefon ë bä röt thïn, lakin anɔŋ kë bä röt ca jɔ bɔ̈ baai. Na ye raan cï piɛth, ka bï yɔ̈ɔ̈k raan acï dhiëk kën yïn mɛnh abäär, wɛ̈ɛ̈r yen akaar piŋ. Ee wɛ̈ɛ̈r bän thök, ee wɛ̈ɛ̈r në cï Jɔŋ Manyaŋ cï lueel, paan ë cuɛi këër. Acïn paan jɔ kɔn yök ë cieŋ ë kuat. Luel awuɔk ke dhïŋ ŋäth ke, ka cï lɔ tueŋ. Ba ye cieŋ rin ka administration, rin ka bï ba paanduön lɔ tueŋ. Na ba cieŋ ë luɔɔr, ku ba cieŋ aa luɛɛk, nɔŋ kɔc kɔ̈k cï kaar kën luɔɔr paan luɛɛk bï lɔ tueŋ. An, jam ka cie yic. Cï man yen alɛ bä kuany wei yï luɔɔr ke raan luɛɛk. An, ya luɛɛk bä luɔɔr. Can ë kɔn raan wɛ̈t, ku kɔ̈k ke yen dhïth aa col ku lek ë nyan cï cak, yen anɔŋ kɔ̈k cam adöl. Cie luɔɔr kën, yen arac. An, jam pälkï ke duɔ̈n ë, pälkï ke duɔ̈n luel ake kaar ku kaar acï lui, cuɛi kiën anɔŋ wäär ke dhïth, anɔŋ gɔl, anɔŋ awal, anɔŋ wäär ke bɛ̈ɛ̈r, lɛ bä lueel, anɔŋ gɔl, anɔŋ awal, anɔŋ thany pariak, ku nyic cam, ku mac, ku jɔl aa biɔ̈ŋ agut, ku jɔl rac, ku jɔl thany raan wɛ̈t. Cï ke cɛ cuɛi kiir käkë, an, jam ë cuɛi kiir, jam bï lɔ tueŋ pälkï käkë, ku lamkï cuɛi kiir kën ye Nhialic bä duɔ̈n, yen ka bï paanduön lɔ tueŋ. Acie yic, wek kɔɔr riɛl, wek kɔɔr riɛl, wek kɔɔr riɛl, acän raan nɔŋ jöŋde, aye cɔl jɔ̈ɔ̈k, ku anɔŋ pinyde. Yen kë ya raan riɛl. Dɔ̈ɔ̈r duɔ̈n ë Mariam, Martha. Ku wɔ wek kɔc Kolnyaŋ guiir kɔc Bor County, ku nɔŋ raan ë kɔc bï kuɔɔth ë Mathiaŋ Anyär, cän anyɔ̈r ëmɛn ku cän yen loor, abuk kuɔɔth ë cök. Acï cïn ë nin ka kac ë cök. Aniäk duur ku pääc ë piny yök ë cök, ë cï cök naŋ tëtök. But ayï luel nɔŋ kë piɛth, nɔŋ kë piɛth cï koor cök. Ë kɔc kë aya luel na tɔ̈ ke cuɛi kë, wek kääckë. Cän raan bï aa riŋ nɔm nhiaar raan ku luel, ayï cï luɔi kënë. Loi lɛ, ku ben raan riŋ nɔm biɔ̈ŋ, ku ku le yï cï luɔ̈i kënë looi ëlä, ku riɛl ë nɔm aya yiɛ̈n, ë kɔckë aa riɔ̈ɔ̈k wei, acie kɔc piŋ wei, aa kɔc riɔ̈ɔ̈k wei, an, ë jam mat wei cï. Nɔŋ kë cie thök. Wäär cï adöl kɛ̈ɛ̈k röt, kën bï thök, ma wën raan bï kënë looi, ku na bä gɛ̈i kɔc kɔ̈k, ka cie yic. Kuan jam nɔŋ, na nɔŋ raan dɛ̈, ke raan Bor County, ë Kolnyaŋ bï koor, ë kuɔ̈th ë lok ke jäl. Na nɔŋ raan kɔc pɛɛi këër koor, ë kuɔ̈th ë lok ë Kolnyaŋ ke jäl, ca kɔc pɛɛi këër mat, wek ca ke lec Nhialic ke. Athiɛɛn Nhialic pïïr, yen wɔ cï bɛ̈ny de pan Kolnyaŋ, de röthii acuk leec në wëlken cï kek lueel. Athiɛɛn Nhialic pïïr. An cï kɔc paan Bor aca ke mɔ̈ɔ̈th. Pan cï kanitha aca mɔ̈ɔ̈th. Wɔ diäär wɔ ye ke nhiaar. Ku bɛ̈ɛ̈r ë kërë röör, ku bɛ̈ɛ̈r ë kërë diäär. Yan yï thai döm piny. Ku ya tiŋ tök nɔm raan tök, acie kɔc juëc, acie kek ke liu. Yïn Amede, an bï jam ku wan yïn, ku jɔ diäär ke Majiɛ̈r. Ëman cïn monyduön cï en thou, ku dökkë piny, ku cak Majiɛ̈r wek aa luöi karayuaar, wël luui wek këpiɛth, ke kërɛɛc ye monydu looi acï maan arëët yïn tik, ku kërɛɛc ye wën paandu looi aye maan, ana ye miäk kööl ka luel thon ë monydiën, ku yak ɣöök wäär të wën ë monyduön nïn bï. Wɛ̈i ɣöök, ku ka ye pɔ̈l cäm yen ë ke bï, ku wën paandu, ku luui yen awäc ë yom tök ëlä, ke ke ka ke të nïn ke dhïc. Ëman cïn jɔk duŋ tëtï, yïn jɔk, raan piɛth ë lɔ kenë piɛthde, ku raan rɛɛc cï döŋ ë döŋ kenë rɛɛcde. Apɛi ke paan Awuɔ̈ɔ̈i acïn paan peei bɛ̈n ke lou laar thïn ke yïn tɔ̈. Yïn bɛ̈n jam wäär ë jam thön acie thär ke rou. Wek mïth ke Awuɔ̈ɔ̈i, wek acï man kënë duɔ̈n ë ca ya. Ku kë raan wäär cï wek lɔ de nɔm cï man adïn ke mum, ku dhïc bei man ë ka dïr ke alui tɛ̈n. Ke wek cï paanduɔ̈n, acakï lëu paan roor, ke we tɔ̈. Ku abaar, ee kë jam ya gɔm mony piɛthdiɛ̈, anë cie monydiɛ̈ looi ëlä. Ku na piŋ ke, ku kuɔ̈r yï cök thïn, ke yïn ke paanduɔ̈n yïn ke ye riɔ̈ɔ̈k. Ku na piŋ ke ku ruöny ka yic, ke yïn ŋic mïth ke wään muk. Ke we ye paan nɔm ŋuan adun. Wek ke kum ke wäär Biöŋ Majiɛ̈r, ku man Biöŋ Majiɛ̈r ë ya roor. Araan ëbɛ̈n abëë nyin jɔ wël wël raan ë këpiɛth looi ku raan ë kërac looi. Ku kë wäär aye ca thuëëc, ee Majiɛ̈r yen ë ke ca ya. Bäkï röt tääu kueer ku tiɛɛk ku wec cök ë wär wäär ke Majiɛ̈r yiic. Ku yïn Amede, yïn ë dhïth juɛc ë këër, ku dhïth juɛc ë këër, dhïth ke yïn kɔc juɛc ë këër. Ë nhiëër wäär kɔc juɛc ë këër, abï Nhialic abï dhiac ke loi cool. Jam na ku wɔ ye kɔc ë ka bɔ̈ piny cï bï tɔŋ nhiaak kööl ë jam, wän ë buk jam acïn ë jiëc. Jam ë jiëc ë jam ë kɔc baai ë kuɛɛt tei ke ŋuan. Nɔŋ kuɛɛt ke diäär ke diäk, ku kuan ë yï Majiɛ̈r, ee yen ë ke jiëc ë cän cï ŋa thiin ë. Wën cï wɛl lɔ, acï rɔt lɔ wën cï wɛl lɔ, cï wɛl lɔ gɔ̈ɔ̈r ŋö? Kɔc ë dum baai ëman abï lɔ thiin ë, cï diäär ke Majiɛ̈r cï jamden looi adï? Go wɔ ku wɔ ye kuan ë bɔ̈, wɔ bï jamda looi, ku jam ë kuat ë kuɛɛt ke ŋuan, abuk lɛ̈k week. Bï ŋɛk thiin ë looi wek kɔc cï döŋ, duk kɔc riɔ̈c. Cän yïn Amede, aye nyiëëŋ nɔm. Kɔc juɛc ë këër ku kɔc yen ë pïïr, ca lueel nhial, lueel wël atɔ̈ buri man ë ca ŋïm, wël atɔ̈ buri. Yen ee bɛ̈ny, ee raan ŋuëën ë paan Kolnyaŋ, Makir Biar Lony, yen ka bï wɛ̈t bï maar, wɛ̈t tiŋ de cök. Ke ke muɔ̈th wek kɔc ke kanitha tueŋ, kɔc ke Nhialic, can këduön bï wɔ ke kun. Ee ba bï lɔ̈ŋ ë can, cï man ë ca bun luel ke kun jön ë rat. Ee yen këdɛn ë kööl ë can jön ë rat, Samuel Majiëk, ba bï thieei. Wek ca bɛ muɔ̈th ya wek kɔc dït, leaders ke Bor. Ku jɔl aa wek kɔc Bor kedhie, I believe kɔc Bor kedhie akën bɛ̈n acan kööl kënë, ee kööl nɔm ë cäk yic, ee röm raan ëbɛ̈n nɔm man ë jiɛɛm ë cuɛi ënë, ë cuɛi këden panden ë cï waan. Because of close ties de kënë Majiëk. Ku kɔc juëc acï ka juëc keny ke jɔt. Fa kë ben la thïn taban wël aa ke thöl. Man jiɛɛm ɛn, man jiɛɛm wɔ wadhie raan yen ben wël ë jäl duŋ, ë kɔc yïth, or bï duŋ paan ë dun ë Jɔk. Ë dun ë jɔk yïth, wala ma paan Majiëk Maŋuaŋ Dut kɔ̈k, Maŋuaŋ Dut yïth, wala diäär ke Majiëk yïth. Acie maruk ë wɛ̈ɛ̈r ŋa bï döŋ ke yïth apiɛth. Bï pɛɛr ke yïn ku lueel wɔ kɔc ëbɛ̈n kä, ë buk bï ya tääu ke piɔ̈ɔ̈th an, na ke Majiëk acie riɛm duɔ̈n, wek pɛ̈th. Majiëk në nɔm wɔɔk. Na bä leen ka kɔn aa riɛŋ ë Junub, an kɔn ba gɔl nhial ba jäl lɔ piny, ka kɔn aa riɛŋ ë Junub. Acan man wäär yïn ë tïŋ në background de yic. An yen ke laar difficulty wën yen cï man wën ë raan wën ë ya wën ma, a wën a go tɔ ŋa dia, a cë luel. Kë lɔ ke laar kënë, ee mission. Ee mission akuma. Kë lë ke laar kërɛɛc ëmɛn, yen kaŋ ya bɛ̈n. Na wek kan aa riɛŋ Junub, bï ba ya riɛŋ Bor. Acan Majiëk wäär ku tɔ̈, ba yök ke nɔŋ kë riäk, kë du, bï yök yïn cï kat, ka bï bɛ̈n. Wɔ wadhiaŋ wɔ kɔc ke Bor, wala kɔc ke Kolnyaŋ, wala kɔc ke Tolo, Majiëk ë bɛ̈n, ë këdï, ë ɣɔn acï waan. Ku man cïn ɣɔn waan, aye lueel apɛ̈l cï thou, ku aye lueel cï man në cïn ë kan, de kërë kɔc bɛ̈n, thou mathɔn. Man ye thou amathɔn, na bï yï wäär, ku jɔ lueel yen ka kɔc ke tïc. Bï ciɛ. Jɔ lueel bɛ̈ɛ̈i kɔc ke dït, ku bu cuɛ̈ɛ̈n secret bullet, ballot, bu cuɛ̈ɛ̈n secret bullet. Ee cï mac cï la döŋ, wek ë raan ë cï la jäl. Thëëk ɛn ë pïïr. Ca piŋ, bu cuɛ̈ɛ̈n secret ballot, ee raan ë cï la yïn, cï la. Ku kën cu la bɛ̈ɛ̈i bei. Ke yen ë mathɔn ɛn bɛ̈n, bɛ̈nde. Ka cie lëu. So, ee riɛn cï bɛ̈n ë cï wɔ yök. Ku riɛn ke ka ŋiɛc cï gɔl cï Maguaŋdït gɔl, ye ŋa ku wën Gäräŋ Mabiöör thökë. Cï gɔl Gäräŋ Mabiöör. Ye cäŋ cï jɔk gɔl Gäräŋ Mabiöör, ku kɔl lɔ cök bɛ̈n ke kɔl yic. Aa riääk, ke ye ciëk baai bï riääk, bï kɔc aa dam röt. Ke yen, ë ca lueel nhiam, ku luɛl, wɛ̈ɛ̈r bï döŋ ka yïn akuc. Ku wël aa ke lueel kedhie, an cï rɔt bï mɛn bï dhai ɣɔn. Wën bï wɔ ke tɔ̈ thïn, kë kaar ba lueel, ë paan Amalɛn, an wën nyan yï ca, ë Amalɛn ameer man. Ameer, en ka kaar ba lɛ̈k ke lueel, an yïn bɔ̈ lël. Kënë cä lɛ lueel, ku nɔŋ kë thiin wun tɔ̈. Ke tɛ̈ yök Nhialic kony ba bɛ̈i, ba mɛn ba bɛ̈i, ba mɛn bɛ̈i, ba mɛn buk bɛ̈i. Na cï Nhialic cï thök, ke cï lueel ke kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, ke wun tök në wun tök, ke wun tök acie yök mïth thii në, ke wär ka ŋic. Ke wun tök. Wun tök në, löm ke mɛn du, mɔlɔdiɛ. Löm ke mɛn du, ka na le pek ya, ke yen ka bï kan, yen ka bï kan am na tueŋ, yen ka bï tëde, yen ka bï wun du. Ca na thiak nyan du, ke wun du ka, abï ya thiëër. Wëndu abï ya thiëëu, ku yen kë bï ya wëndu në kën aa lëk thïn ke ka bï tɔ̈ paandu, aka bï tɔ̈ paandu. Thɛn ɛn tï, aka bï ya mɛndu. Në kë agut cä Nhialic wä cïn tuur ku bï däk abɛ̈n ye kënë ye alɛ lueel. Ke ke jai ke mɛn thöl amɛn dït wën. Ke Nhialic dït. Pa en ke cï thɔ̈n yïn kënë. Ee mɛn, en ka luɛl bï a mɛn duön. Wek ka ku yïn ka dɛ̈t mat yic cïmën ë cïn ë lɛ̈k yïn. Thɛn en kï. Yen kë kaar ba jäl bɛ lueel ya ke thiin koor ba cä bï jɔ̈ɔ̈k. Ee kë cï bɛ̈ny youth cɔi kë lueel. Ee yï duï bɛ̈ny youth. Abɛ ya lueel ya, lakin yïn ë bï looi wën ë kɔcku. Yïn nɔŋ youth Gak, yïn nɔŋ youth Kolnyaŋ, yïn nɔŋ youth Wuɔl ke cɔi kënë. Kɔc ka anɔŋ kɔc, anɔŋ leaders ken. Na kɔc peace, bï peace bɛ̈n, na cäŋ ë cuk kam ke mɔn, ku wä nuan, ku ca jäl yöŋ ya. Ye kɔc cɔl na bï rɔt yöŋ. We ŋɛn cä riäk wecin. Ka abï wä dhiau piɔ̈ɔ̈th thïn. Ku na kɔn en kë yï dhɛc yï dhum ma wala lo initiative cɔl kɔc. Wï wɛ̈ɛ̈r abï rɔt lëu. Kënë rou ba mar ke kërë baai ëbɛ̈n ë wɛ̈ɛ̈r Honorable Maketh Thiɔ̈u. Wɛ̈t ke bï baai a baai ë bï kɔc la Bor. En ke bï kɔc la Bor, en ka bï wɔ këriëëc ëbɛ̈n man wɔ ka bï wɔ yök. Thɛn ɛn tï, acï thok kɔc. Hilda. Acknowledge the protocol. Wek kɔc ke pan Cuai Kiir, ë Kolnyaŋ, ë pan Bor, ë pan Junub. Wek cak muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Këda, Samuel Majiɛr ë lueel arëët, ku na lueel en ke cï thök luɛl. Ë wä looi, ka na tek pan ë Junub, bï ya lueel an, yïn, kë wäär cuk tiaam, këdu ke Majiɛr Maŋɔɔr cï yök cam. Ku na ye pan ë run ke ŋic yen ya. Majiɛr 97, ee the district officer da, wa tɔ̈ në front Jabaley. Ee tïŋ ke ta yïn në liu tɔŋ tɔŋ ke kaŋ dhël yic. Go kɔc ɣɔn rɛɛc go cie gam në cap. Na ɣɔn lɔ akuma cöm yɛn yen go commission ke yen ladhim. Ee raan piɛth. Mara kïn ë cök ka, ka yï kɔc cï ke looi ya. Majiɛr Maŋɔɔr, ee raan ëbɛ̈n. Ana ye pan ë Cuai Kiir, jël riɔmde në mïth bï jël kɔc yen ke tuɔɔm yen. Ka na ye kɔc ya riëth, ku ye kɔc laar wec cä yek jël ë rɛ̈t ke yek yen kɔc ke ba ya piɛth. Ku ka cï raan ë luɔi cä raan ë yïn ya lɔ kï cak en. Ke lɔŋ Majiɛr Maŋɔɔr kënë. An lec kɔc, kɔc maath kënë Majiɛr ke dhum la ke lɔŋ ë CDF, ku në lɔŋ intellectuals ke pan ë Junub, ee raan piɛth. Ku Nhialic ma thok dït. Haleluya. Acï jɔɔk. An jam an, wek kɔc ke Maŋɔɔr Dut. Aye lueel an, thiɔ̈u dhorë la tuur. Na ye thoŋda, ka lueel ke koor cï duŋ en ke akëdu. Thɔn Ajïth ku cï gäk paande, ku la raan col ë nyääk ta, ka bɔ̈ ke tim thɔn röt, ka yïn raan ëmën, yïn ë tim ë tök guur, abï tɔ̈ lɔ dhil kɔc cï tɛ̈, yïn kïn anɔ. Aye lueel ya. So, Majiɛr ë jäl, ku tɔŋ ka bɔ̈ ke ka bï kueer. Apan abï a baai. Bï yan jël tïŋ wɔɔk. Na le bɛ̈n yïn Amer Deŋ, yïn ke muthul baai. Yïn mama wundït, yïn acï pandu cieŋ. Ku dɛ cï mama wundït cï dɔc jäl. Ku baai jɔ tiɛɛl. Yïn Amer Deŋ, Majiɛr acï Nhialic ke bï nɔm week. Wek bï cuɔp baai, cï kë wën cä lueel. Pan ë riääk, ë pan cïn tik kuöc cɔl thïn. Në piny ë run ë nɔŋ adïït ë tɔ̈, anɔŋ hepatitis, ku HIV, ku jɔl a kɔ̈k thii kɔ̈k. Ayen ke luth tïï, mɛc ke baai, pan Majiɛr ka wok kɔ̈k ke Maŋɔɔr ë duökï baai ë tai. Cï bï raan në, ë tiŋ rin aye bï tiit? No. Raan ë rɔt tiit, ke raan yï tiit, ë Majiɛr kënë. An jam ëlë, ke wek kɔc jɔt abï baai, ku ya kɔc Kolnyaŋ, kɔc ë baai tïŋ, yï cɔl adhil ke baai, aa kɔc cieŋ baai në ye runë. Ku kɔc baai ë kuc looi, ë kë cɔl kɔc baai kuc mai, aya kɔc pïïr cï ke dhiëth ë runë. Akaar ba ke kë kerou ba ke thööŋ, ye buk ya kɔc piɛth në taar yic, ka buk ya kɔc rɛ̈ɛ̈r. Wɛ̈ɛ̈rë, akaar ba röt thiic, Deŋ Pancol, ku yïn Jɔk, wël cä ke lueel atɔ̈ den. Ku kɔɔr pol paan Yuɔ̈ɔ̈r yïn acïn arït, aye gɔl wek thiic, ku jɔl raan cï rɔt jal riɛɛr, ku diäär, ku President America, ku dollar, ku miɔɔr, ku Facebook. Them ëmënë ba kɔc yɔ̈ɔ̈k ë tök ke rou ku diäk, kakë acï piɛth. Them ku bï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈n baai. Paan Yuɔ̈ɔ̈r abï cï ŋuɔ̈t ë kɔc ayɔm mac, ku kɔc kɔ̈k, ë dï kën nyaak, ke jɔŋ rac cï rɔt tääu tueŋ, jɔŋ rac. Na ye yen ya ke ye kuëënë, ku na ye këpiɛth, ke yï kuën bɔ̈ kɔc, ama yï lɔ yïn Yuɔ̈ɔ̈r abï, ee kën jɔŋ rac, ku ka bï raan këda. Ɛn jam wek diäär, wek abï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈i, wek abï cï ŋuaar, acie röör kuën kä. Röör kuën ka tac ye, ke Facebook ke tuɛny dollar, ya mïth miɔɔr yï ka lar woi tïŋ, ku cɔk kɔc ë röt. Ca na kïn raan la, na kïn raan la luɔɔr la kuan ŋɛ̈t, ke dollar yï ben tuɔ̈i. Kënë, akɔm lɛ kɔc America bï piŋ, ya week, raan ee kïn funding ë can bï riääk. Cɔl raan jam ë dɔ̈ɔ̈r abuk looi, ë ka bɛ tuɔ̈c dollar. Ku raan jam kɔc America kɔc luɔ̈n, ë lëth. Ɣɔn, piny ë cieŋ në kɔc, ɣɔn cieŋ piny në kɔc. Ke raan niɔp ë ye raan rin pïïr yen, yen akuc ciɛɛŋ ë ya ŋɛk ke yï luɔ̈n ë tak ë kɔ̈u ëna. Ë lëth. Shukran. My brother Philip Aguer Panyang. Yeah, na cɔl Philip Aguer Malik. An ma ŋawil. Ku raan in rel lo tɛn ya kɔn ni kan jam war bï ka la wul. Na ya kɔn kin ke jal 40 cɛn bɛn bɛn thïn. Raan cɔl Samuel. Raan cɔl rel apɛi. Min Ethiopia from 87. Buk jal bä meeting ënë Muli tɛn from 92. Ka tïŋ, buk jal bɛ̈n puɔ̈k wään ke rïïpda, ku jal bɛ rɔm, buk bɛ tɛ̈n mara, taban an atɔ̈u, go ma bɛ̈n bɛ̈n barlaman tɛ̈n. So, ye raan cɔl Samuel, ë rajul ijtimai, raan path, cï raan dïïr. Ku cïn mushkila ke kuan raan, ku raan ŋic wël, ku piath adït. Yen acie raan guur rot, raan Junub Sudan. Acan kënë cï wek tïŋ wek rɛ̈ɛ̈r thïn tɛ̈n Madina. Ale math ënë jam cɔl Can, Can Kuɔt. Raan Gogrial, ku ɛn kïn ai raan Awil. Acïn këdït ba lueel. A wek diäär Majiɛr, wek aa ye dɛɛt puɔ̈th. Wek amïth Majiɛr, tik tak ke dhiëëdë, ba ke muk apäk, ku nyaai ke tiɛɛl kɛnkun. Diäär kɛn ke lac kɛn ya moc. Ku na cï liu, en Samuel, Majiɛr duɔ̈n waak. Ka mɛndun, en bï bɛ̈ɛ̈ikun lök cɔk piny. Ba kac tök, ku mɔ̈kkë amiɛthkun, ke ye raan yök ke ye mandhë, duɔ̈kkë miɛt ben puɔ̈c thok. Ee rin ke nhiaar, ku ba lɛ̈k wɔ kɔc Nhialic, wek acä muɔ̈ɔ̈th, rɔ̈kdun apath aya, de ku mïth Majiɛr yïn ke puɔ̈th. Ka tïŋ, ku yen cïn dɛ̈t Nhialic buk jal a thiëëc, kony ke röt, ku mat ke wocin ke paan Majiɛr. Wa shukran jazilan. Cïn këdït ba mat thïn tɛ̈ɛ̈n. Agun ma kun thiɔ̈k yïn ago wël from 87 in Ethiopia. Cïn ba bɛ ŋic wën. Thank you. Honorable Akut Malith, yïn ca leec, you have kept your 2 minutes exactly. Raan bï bɛ̈n ëmën thiɔ̈k, ee wun mɛn en Majiɛr Maŋuak, Honorable Philip Aguer Panyang, ku wɛ̈t bï lɛ̈k paan mɛn en. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, kɔc dït ke akuma, members of parliament, ka ŋɛɛr Honorable former Governor Makir Thiɔ̈ŋ, generals, Juɔr Abiy cï guëër tënë, ku paan Bor, ku kɔc ke Junub Sudan. Raan lueel këde ëköölë, cie raan Bor, raan Junub Sudan. Në kënë ke wäär këde Junub Sudan. We paan man në woi, we ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Wën nhiaardu ke cɔl Kaar, ë luui ke kuc raan ë thaade. Wën nhiaarduur an pääc, ku ja piɔ̈u löŋ an, lan ba ciɛŋ. Naŋ alɛ̈th ciëën, naŋ alɛ̈th kaar ban riŋ, go ke kan, këde, an, nɔm määr bï kam. Yak kan tɛ̈, ku agel nɔm. Luel piɔ̈u cieŋ alanë. Luel piɔ̈u Junub në käk dhëëŋ tɔ̈ thïn, ŋuan cieŋ alan col, ke can alan bɛ tääu. Ka wën yen bï në ke kɔɔr ɛn bä lɔ bɛ̈n. An abɛ̈n asa Juba 2, alɔŋ two function, kɔ̈k aca ke waan fi shirkat. Yen, acïn këdït ba lueel, wël juëc acï ka lueel min wën gɔl yen. Aguto Bol Ayɔm, yen ka naŋ awuɔ̈i, ka Kuɔl Bol Ayɔm, yen ka naŋ athou, yen dït ɛn. Raan cɔl Maŋuan Adut, ku ɣɔ̈k ke thiëëk en keek, aake tiëŋ kek ayïlë. Wutic cam acol. Ke cɔl athiɛɛi ku cï Nhialic bɛ̈i. Malën awuɔ̈i ë athiɛɛi, ku ben Majär, bï Majär bɛ̈n ke athiɛɛi. Kë kaar ba lueel, akɔc döŋ, yek nyïïr, yek dhuɔ̈k. Ka thiɛɛi cï Nhialic yen mamak wën thɛɛr, ayen Nhialic ye leec, yen ka yen athiɛɛi dïït. Raan töŋ cï döŋ, adhiac ke athiɛɛi. Kööl wäär wɔ ke thiëk, remains ka Amol Dau, lɔ bei Rualbɛt, kɛn lɔ mool, wäär cï lɔ nɔ̈k ke Dhubat wäär ke tony. Na jël kɔc guɛɛr kanitha, ke kanitha them Deŋic, kɔc juëc arëët. Go bishop wɛ̈ɛ̈t, go lueel ɛn, ke ba wɛ̈ɛ̈t, aba waar yic, an bï kërë Job aba wɛ̈ɛ̈t. Ku jël lueel ke an Job wɛ̈ɛ̈t, kɔc kɔ̈k aa thii, yöŋ ë Nhialic kɔc kɛt jɔt piny nɔm. Ku pɛ̈l kɔn rac, mafrud bï aa kɔn rac ke nyiɛɛi keek, ku dɔ̈ŋ kɔn piɛth. Lueel ka ye kɔc kɔ̈k lueel ya ke piɔ̈ɔ̈th. Lakin Nhialic anɔŋ lon de pei, ku piny nɔm acieŋ raan kenë jɔŋ rac. Ɣɔn piɛth Job, acï Nhialic cï jɔŋ rac ëbɛ̈n lɔ nɔm Nhialic, ku lueel yïn, awundun cɔl Job, ee lueel nhiɛɛr yïn ku ke lueel. Kë yen nhiaar ë mal cä yen en, ku ka ye mïth cä ke yen en. Na jak, a jak kek asa, ka bä tïŋ abï rɔt wel. Go lueel lɔ jak ku dun wëi ke nɛ̈k. Cuku tïŋ kë cï rɔt bɛ luɔi Job, ku dhiëc ke lec Nhialic. Na ɣɔn cï Nhialic tïŋ ke cï leec, ka cï bɛ̈n cuöt. So piny nɔm abï kërac bï rɔt aa looi, ku lec Nhialic. Gɔl gɔl en pan ëdäŋ, ë Mabiör Aguto ku Bol. Ënë ke jɔl baai fi Malual Gaus. Kɔn jɔl baai ke Malual Gaus, ake adhëŋ nyic ke wedhie, agut bï tɔŋ thok wäär. Kɔc kɔ̈k thou man ë jiëc yic, adhiac ke baai cï ke nyaai. Because wɔ dhiac wɔ thäär wɔ jɔŋ rac. Wɔ dhiac ke wɔ thäär wɔ rɛɛc, wɔ ke rɛɛc akën ku defeated ke wɔ kɔc ke Junub Sudan. Kööl bï wɔ rɛɛc tiaam, abï thuɔɔu, abï a bɛ̈n ke nyic ye wok yic raan nɔ̈k. Ku thon bɛ̈n ke kën deet yic, ee thon jɔŋ rac, ee thon rɛɛc. Ku bï wɔ Nhialic dhiac ke lecku, bï ka cï Comrade Majär cï ke waan, bï Nhialic bï ke thieei. Ku na dhiau kuɔt ë röt pan malën, abun nïïm määr Nhialic, ke Nhialic acï rɔt wei. Ee buk Nhialic leec. Ee bï Nhialic leec, Nhialic abï Majär. Ku bï rin ke bï ke biäk bï ke tɔ̈ ë kuatic. Yïn Honorable Akut, ku wei friend ke late Majär, it is good cakë ya consistent, cakë bɛ̈n. Man cï we bɛ̈n, Apiɛth bï kɔc aa nim, ku cï ɛn kingdom bï thou Majiɛr. Lakin ë tɔ̈ raan nɔm, inu ke cɔl duɔ̈n piɔ̈u, ë bï raan ya neem, bï neem telephonic, wala bï neem physically. Wek kanitha, rɛ̈ɛ̈c Junub, akɔɔr bï kɔc aa lɔ̈ŋ kul yom. Acan bï jɔŋrac bï defeated. Acan bï defeated, akɔɔr bï kɔc aa lɔ̈ŋ, bï ŋɛk lɔ̈ŋ paande wala läŋ kanitha yic, ke yï mɛɛr Junub thïn. Because riääk ë hovering, cath yomic. Cï bɛ bɛ̈n man nɔŋ ke cɔl pïu, ke pïu aa wet keek, akuc jɔ wële. An, raan töŋ kɔc cï wɛ̈t lueel, ca lueel a no, le jɔ wële, no, le bï pïu wet. Ai raan wet ke cin man wäär wet keek bɛ̈n pïu, ke cïn kë tɔ̈ thïn. Lakin na nɛŋ dhola lɔ machine ke bɛ̈i, dhola lɔ machine ke bɛ̈i, ku luel ka bɛ̈n ke wei, ke dhola yöŋ wei cɔk bï machine bɛ̈n ke bɛ̈n wei. Yöŋ këda thïn, wɔ shab Junub Sudan. Meter square, wala yard square, ku wet ë machine ke $20. So na luɔi calculated, ka billions of money. Ye nhiɛɛr wɔ, ɣɔn ye tiɛɛr cɔl Majak wɔ bï fi 60s, nhiaar wɔ. Wäär cï ke forces ke tɔ̈ fi Damazin ke nhiaar wɔ. Yöŋ ke wɔ bɛ̈n nhiaar bïk wɛ̈ɛ̈t abɛ̈n waiting. So, ë one of the thing ka bï tääu lɔ̈ŋic. Ke yen ë tääu lɔ̈ŋic, akek baai kek akuma. Ku ka kek akuma dhadu, laana nɔŋ kɔc ken ka ken ke tïï, kɔc ken jam ka wec, ku aken jam ka cï wec. So, atɛ̈ɛ̈u ku lɔ̈ŋic, can bï Nhialic bä akuma bï mat thok, bï jam wɛ̈ɛ̈t tök. Ku bï shab bï jam wɛ̈ɛ̈t tök. Ye shab tɔ̈ Upper Nile, ye shab tɔ̈ Bahr el Ghazal, bïk wɛ̈ɛ̈t tök lueel. I'm very happy majority of ministers were, I against it. That is good. We hope kɔc kɔ̈k bï röt mat thïn. Because acïn paan ye bɛ̈ny baai yen jam ë kënë akääc, ku ka lui study, ku luel kɔ̈k kɔ̈k ka wec, acuk agree on bï wei. Ë kɔckë acie kɔc kuany akuma, ka kɔc näk akuma, kɔc jam ka cuk lueel 2006. 2006 ye what system of government tɔ̈ South Sudan? Lööm tënë lööm. Raan lueel ë 2006, acie raan nɔŋ piɛth le Junub Sudan. Akuma tɔ̈ nɔ 2006. So, man ke lɔ̈ŋ yic wek kanitha. Wek paan Malem, wek cakë bɛ muɔ̈ɔ̈th, ku riɛtkë wepiɔ̈ɔ̈th. Kɔc, raan acie thök, raan ë kuet, ɣɔn ya meth, dhiäŋ ke gal, të cï guɔl amat kenë gɔl, ake ya ke kueen, ake nyɛi keek. Wäär kɛn ë governor, yun gɔl cï lɔ ciëën wäär cï wɔ̈k tök, ake wär yun wuɔ̈t dït kɔ̈k. So wɔ cïn adiɛɛr, yïn kɔc abï thök, kɔc aa tɔ̈. Lɛ̈ŋku Nhialic, bï Nhialic bɛ kɔc diäär ke bï kuet, bï naŋ ke piɛth bï ke looi, ke looi Majiɛr, anɔŋ kɔc kɔ̈k ben nɔŋ looi. Paan Awuɔ̈i anɔŋ kɔc kɔ̈k ben nɔŋ looi, gɔl paan Maŋuak, paan Dut, paan Bor, Junub Sudan, SPLA. Lɛ̈ŋku bï Nhialic, bï kɔc cɔl rin, ku bïk yiic bïk ya lueel, ke cï riɔ̈ɔ̈c. Ku cak leec, ku cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Okay. Yen, kɔc dït akuma Junub, kɔc dït kak Nhialic, bɛ̈nydan, community da Bor, ku jɔl a kɔc Kolnyaŋ ëbɛ̈n, ku kɔc Bor, kɔc Junub Sudan. Cï guiir ënë, duɔn mäthda, bï kɔc paan wän mäthda bï jam piɔ̈u, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Ɣɛn an, ke cɔl Michael Ayuen Chuti Nyɔŋ Alir Pac. Lakin kɔc juëc aa ɣɛn cɔl Ayuen Many Nur, can Many Nur Awarai, walakin ka wa jɔt. Kë kaar ba lueel, ka juëc aake lueel ënhial. Ka lek kek paan Maŋuak. Ku bizat paan Majiɛr. Kë bä la thïn, ke kë bä lɛ̈k diäär ke Majiɛk. Majiɛk akë piɛth looi ku wek thiaak wek jak. Wek cï aa diäŋ dïït ë paan Majiɛk manë, Nhialic wun wak jɔŋdït lɔ jiëc, ke ka ye week. Ana ye week, wek luui Nhialic mathalu, ke kaar bä lɛ̈k wek awël, ba nyic can an nɛ̈ɛ̈r ë Majiɛk. An man Awuɔi, an mɔny Wala. Am jam an ye naar, ku kë bä lueel, ee yïn week wedhia, wek bï dhil wat. Ku ke watkë, taban meth ëbɛ̈n aye dhiëëth ke parties, aye dhiëëth cï man memory card, ke cïn kë tɔ̈ thïn. Kë jäl bï ya bï tuɔl ke cï man wäär Majiɛk, ee kë yï tääu meth yic yïn. Ayen Majiɛk, ke ya den wäär, ku naŋ piɔ̈nde, ku ka ke yïn cï lɔ luɔi kedhia, aya Awuɔi ku Maŋuak, ke ka ke ye Majiɛk. Kë bä lɛ̈k wek manë, Makol cïn wën Awuɔi, ku yak ke thiic, ku luel apiɛth, Majiɛk wäär ë mɔ̈k ke wäärde, abï ciɛ̈t manden wäär, cïn wɔk bɛ̈i wɔ ye diäär ke. Acan guɔk ë Majiɛk kuɔn, guɔk ke cuic. Yï bï kuk Majiɛk kuɔn ma ke cuic, can raan aye cuic. Ke ke bä lɛ̈k wek ënɔ. Dɛ bä maan thïn ya, ee kë dak wɔ ye mïth Bor. Paanda ë tuɔl ke cï naŋ kë ye cɔl kuru. Kuru ëbɛ̈n, acan wɔk wɔ ye kɔc dït. Ke ye köölë, wɔ cï wɔ kɔ̈th awël mïth, lok ɣɔn ke luɔi, loi kɔ̈k kuɔn kɔ̈k. Ku wɔ cï mïth acuk keek ë cuic bï cï wɔɔk. Ayen ka tɔ̈ ke kuru cï kɔc aa keu paŋdaai, awac acie këden, awac acie këda. Këde yïn ku röt dhamanda, ku mïth abï aa jɔt akököl wäär aköl, acan bï cï wɔɔk. Go bï cï man Majiɛk. Cuic ku mïth kuɔ, ago rin Bor go dhut tëden. Paan Bor thɛɛr, ke cïn yic kë cɔl kuru, ke cïn yic puɔ̈u wën karac looi, ka ke liu. Ka na nɔŋ raan rɔt yök ke raan piɛth manë, ke nyic yïn ee cuic, yïn ee cuic wuur ku moor ku jɔl aa community ëbɛ̈n. Ɣɔn thɛɛr an cï kɔn rɔt wut yïn anyïmën. Na ca wac looi ku dui baba dui yïn ku kar, ke raan dɛ̈ cɔl yïn wek bär wa yïn bï kony, ake kɔn looi ɛn. Na lɔ bɛ̈n yïn dɔm cin ku yup yïn alɔ ba luel ke nhial baba ke ŋuan. Ee can ba nyic man adɛ̈ kë ca looi amɛn baai ëbɛ̈n. Në ye köölë mïth kuɔ, ke ke ye kuat dït cï man dɛn alëu alɔ ku la kual, ku bï ku la ɣöö ka many ë nuur ë dhil mathɔn. Cï rueny bï a tuɔ̈l na ke thaan. Kënë, ë kɔc kë wɔ yök paanda. Na nɔŋ kë cï ayut mac nuur wuɔ̈ɔ̈c, ke cɔl, ku nyuc piny, ku luel ayïn kënë aliu kuanda yic. Kɔc aa ke ye rɛɛc ɣɔn kɔc kual, kɔc kuan, kɔc juëc kɔ̈k, aa ke ye ke la dhil ben raan kɔ̈k. Ayen, ee kënë ke lɛ wɔɔk wɔ ye community. Wek röt thii, we cï a jam ku luel awɔɔk kɔc dït kuɔ awɔ pal wei. Acï wɔɔk tɔŋ cin, acï wɔɔk kɔɔr luɔi, acï wɔɔk looi lä, kënë luel. Kë rɔt looi, na cï yïn bɛ̈i nhial, aba ciɛ̈r wär ayök, ba yïn nɔm aa jak ku yök yïn cä raan dït, ke yïn jɔ nyin dhuɔ̈c ë luɔi. Ku gɔl kë, gɔl ba löny dhöl, na ca löny dhöl, ke yïn jɔ thɔ̈c tɔ̈ tënë raan dït. Na cïn wai kuɔl acök, ca yök, ke yïn puɔɔrë. Na thöl puɔɔr, ke yïn jɔ̈ɔ̈r ë dac ajɔ̈ɔ̈r kɔc kɔ̈th thuk ënë. Yï bï lɔ bɛ̈n baai, yï bï naŋ kadiɛɛŋku. Ku këthiin ë man kɔ̈th lɔ ku thiin adë miäk, aye kuec. Abï ŋadï ɣɔɔc ɣɔn thɛɛr paan ë Jiëŋ, wöŋ aye kuec, ke raan ë pur nhialde, ke cïn toor ya dhatu, na miäk ke rap aɣɛɛc kek miɔɔr, ku lɔ miɔɔr le dït ku yuiir ë dau, ku dau ke bï dhit ëbɛ̈n kɔc thiik. Dhuk ke ciɛɛŋ ɣɔn ë cök. Na nɔŋ ŋat alatku, ke yïn yï kɔn tunydu, cï man cïn Nhialic ë lueel, ku lueel raan abï a cam ë tunyde, kɔn ja use, ku kɔc abï bɛ̈n thïn. Wɔ ke wac ë lɔ siasa yic. Wɔ lec ke kɔc community bɛ̈n. An raan tök, raan töŋ cï guɔ miɛɛr, Cï lɔ barlaman, ke barlaman aŋic kɔc dït kuɔth, cï man yï governor man. Ala neem, ba lɔ maktab yic la, can ɛn amuk maktab, ke cɔl committee de difa barlaman. Yen ke committee tueŋ, committee ke barlaman ni ke dia. Mana ke ɛn lɔŋ bäny an bɛ̈ny dït la wei. Lakin na ca yic liep, acan bï ɛn a piɔ̈u ba cil, ke kɔc dït kë, ke ka cïn tiɛɛn wan Bor. Ku acïn tiɛɛn Junub. Fa yen ɣɔn dhii, yïn kur dhamanda, acan ŋö bï ya bɛ̈n kɔc dït cï man ë lɔ̈m, ku yïn ë kuɔny yï, ago wɔ piɔ̈u ku wël ka lëmia, ka ye ke com, aye ke piɔ̈u jur, ku bï cil acan bï luɔɔk. Ayen piɔ̈u yen raan piɔ̈u, ë ba yï lieu, ku bï lɛ̈k wël, bï ke cil acan wä ya raan kööldä, wä ya masul. Yen ke tëde kënë. Ɛn acï dhaman dït lɔ ye ca jɔɔr, an tɔ̈ an ë tɔ̈ piŋ an duany, lakin acan lɔ̈ŋ wään tueŋ, ë kɛn ɛn luɛ̈n thïn, Majiɛr, ë wën nyan ke, ku ke Majiɛr, ku ke raan thiëk paan ë Junub, guɔ lueel nhial ku luɛɛl abënydiɛn, abï lɔ. Can en nɛ̈r dhadu, en abë duany yï la jäl. So, duany ë jäl man dhadu an abï jam apiɛth. Wek ca kek leec. Kööldä, wä bï naŋ dhaman ben kɔc jam arëët, ku liep siasa abï jäl tuɔl, cïn kë luɛɛl man köölë. Shukran. Kɔc dït ke akuma tɔ̈ ënë, kɔc kanitha, kɔc barlaman, wek cak muɔ̈th rin ke wun ku ɣɔ̈k jɔŋ de jik. Bil munasaba an tuany kuɛn ë thuec ba kɔ̈ɔ̈c. Lakin raan tɛ̈n cɔl ril rɛɛc tiŋ dït cɔl awuɔ̈c jö. Ka wä kac kɔ̈u wä dac bï rëër paan Majiɛr. Wɔ ka ke puɔl wëër en wän yen. Na kööl wäär cie kënë rɔt looi, en ka cök bï teem. Ɛn ë cï cïn niɛp abɛ bɛ̈n paan Majiɛr. Ku nyan wän mäth atɔ̈ thïn. Ka kënë cï cïn niɛp, because tabia de Majiɛr, ee raan wuɔ̈p piɔ̈u cie liu, cï man wäär cïn aa raan cï liu. Ku kë raan jam tueŋ ënë ben nyin jäl ku jɔl kɔc lɔ̈ŋ ë lɔ̈ŋ tueŋ. Ënë cï jam ku luel, we wun ë cɔl gɔl. Yen ke raan ë raan cuɛi këër cï jäl nyin jäl. Ku man ke nyin jäl, ke kɔɔr bä rɔt jäl bɛ check wek gal, bä raan cït Majiɛr bä bɛ kɔɔr. Ke kë ca lueel kënë. Agut man thiɔ̈kë, alec bɛ̈ny youth ë Kolnyaŋ, ŋiɛc cï jam ku lueel kë peace. Yen ka wël dhöl ba jäl tïŋ ke jam kë peace. Man jam ɛn jam kɛ mɛn cuɛi kë. Ku këdiɛ̈n jiɛc aba jäl mar thïn. An kɔn amɛn cuɛi kë, ku ba jäl bï a muɔny jiɛc alë. Ë paandɛn Kolnyaŋ ëbɛ̈n acïn raan kɔn jam ë kën jɔt adï. Raan yï la yök ë tɔ̈, ë raan mushawwish, ë raan kɔɔr bï kɔɔr mɛn cuɛi kë ke tɔ̈. Lakin acïn raan jam kë peace. Awel mara ca piŋ në lɔŋ Yusuf Kolnyaŋ. Alɛ ca rɛ̈ɛ̈r ye mɔ̈k cï cin tïŋ, raan yen Kolnyaŋ. Mabruk alek ke cï cïn jam ë. Ku yïn bï laŋ followers kɔn bï yök, bï pan cök abï tɔ̈. Ku yen ka bï a bɛ̈n peace panda, ku bɛ̈n ë bɛ̈n. Ɛn Majiɛr, ë jäl la dhuk ye jäl, ke Majiɛr, ke dhabit saghir bita MI fi unit cɔl MI fi dakhil Bilpam already. Lakin makam de në muk ku mujtama rëër kënë, acï mɛc ɛn man adë ke mujtama në rëër kën dhabit thiin koor kënë. Aye jɔɔk man wala yɔm, ke deputy chief of general staff for admin. Bï lɔ kɔɔk kɔ̈k tak ke tïŋ ɣɔn cï ke bɛ̈n ënë. Ë shakhsiya raan ë ca nyuɔɔth kën man adë ke raan muhim. Raan cɔl Majiɛr raan ë muhim arëët, arëëtic. Akan na dɛ ka lɛ ba luel ku la la Junub Sudan. One of the kɔc muhimin arëët akë ke paadu. Lakin ë jäl wala ya pal thou. Yen ke këdɛn jäl wä ke thïn, ke cän acie raan acie bɛ dëër tɛ̈ɛ̈n. Yen Majiɛr, kɔc cï makam de löök ëmënë, ca tɛk aa raan tök bɛ la yï la ŋic aliu. Majiɛr bäny aa ke rëër kën ye wäär. Ɣo yen ka, acïn ë ber wä yök thïn, acïn ë lɛ cï deet kɔc cïn ë cï jɔt. Ke yen wën diäär, ka wën cï ke lueel wën ë yï tik wën dïït wën ë tik ë tiɛɛl ë Nitha, wala röt ade ŋa ke wën ë tik wën, yen ka muk Kolnyaŋ, ka ke ka bä kek aa piŋ apiɛth. Wël cï ka ke ke ka bɔ̈ muk piɔ̈ɔ̈th, ku yïn a wun dït ŋuɔk yï cin thïn. Raan ku cï jäl yï cin ka cïn yïn ë bɛ dɔ̈ɔ̈r thïn ë Nhialic ke jɔt këde. Tɔ yïn rɔt rin, man en ka cä yiëë riɛl dhal tɔ gude ba bɛ̈n ba bï jam en kɔc cï jam duɔ̈n tuany nhial en Makër. So, lɔŋ raan kër yïn cä piŋ en cɔl Makër Deŋ Mac. An raan ë mɛi ë cuɛi këër. Acïn ka juëc ye ke lueel kɔ̈u yic, ku acïn ka juëc ye ke lueel bï ka yic ka cït manë. Na cï la ka col ke däk ke, yen ke kɔc tɔ jam wek ka cït ka jiɛɛm wɔ ke thïn, jiɛɛm wɔ ke thïn odiɛɛr. Wek ca ke leec, ku Nhialic cï wek, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Lɛi rou, kën jal a rɔt ëmën acä yök wärkɛ yic, ee lɛi de family, lɛi de family paan Majiɛr Mamal, lɛc yen baai. Ënë ke kaar bä lueel on behalf of family, nyinden yic. Ayɔm mac jɔk wën jiɛɛm en, ee wek loor, ku luɔɔr bɔ̈ lueel lɛi. Ku kën acï la lɛi de family, jɛn en we leec we baai. Ë la töŋ ë bï rɛɛc. Ku wɛ̈t cïn guɔ lɔ kënë yic. Ka wël kɔc ke diäk thöl, kɔc ke diäk ka bä ke kɔn lueel. Raan cɔl James Ajɔŋ Arɔu ke lui wäär kënë Madiɔm ëdï. Ke bɛ̈n aa këthiin cï rɔt looi, na cï lony jɔt ë ka bɔ̈, go bɛ̈n aa rɛɛc loi rɔt, acie bï peen. Luel kënë abɛ lɛ̈k baai. Raan cɔl Deŋ Kuɔi Rɔt, ŋiɛc ke wäär tɔ̈ kën wɔk ëtɛ̈ɛ̈n, awär ke wën ë man ke wan ë Mangala. Akën a Mangala. Cän aŋiɛc raan de kek aluel apiɔ̈k ŋic ŋɛk liu, ŋic ŋɛk liu. Raan cɔl Malual Ayɔm, jam ë riaal, ake ca tɔ̈ wën ë week. Ee thön ke kɔ̈k ke ka lɛ̈k week. Në lɔ̈ŋ ë lɛi, ke paan Muɔ̈ɔ̈ŋ dut ë jam kënë family de ëbɛ̈n, man adë ke we baai we cuk leec. Ë la töŋ ë bï riääk. Yen ënɔŋ raan cï thou paan, ba lɔŋden cï raan ŋuan baai. Ku ke nyiɛɛi ya, ku gɔl ke paan nyandiɛ, awɛ̈ɛ̈r bɔ̈ duëër nyiɛɛi. Ë raan töŋ ë kɔc cï wudhur ë lueel nhial, ku jël aa kɔc juëc kɔ̈k, ke cï adhar ke lueel ë telefon yic. Ku jël aa kɔc cï lɔ wën juëc kɔ̈k në Junub Sudan. So, në lɔŋ de lɛi, na töŋ ë gɔl riääk rɔt, ke lɛi tueŋ de family alec kanitha, ku alec Nhialic. Ke lɛi tueŋ de family Majiɛr Mamal alec wek wek kanitha, ku ke lec Nhialic. Ee Nhialic aye lec, guëër ë dhïn cïn ye dhïn. Ku lɔ̈ŋ cïn ë kɔc kanitha lɔ̈ŋ, ee lɛi tueŋ. Ku ajuëc cï rɔt looi kedhie, acä guɔ ŋiɛ̈n ëmɛn ë nhial deŋ ë gɔl röt tuɛc guɔ kën tuɛc, ajuɛɛr Nhialic. Ku të dïïtë, ë cï wäär wɛ̈t diɛɛr, ayuk lueel man cï deŋ aa ka jɔ deŋ, abï lɔ̈ŋ abï yɔ̈ɔ̈k. Awun ke lɔ Nhialic ë dhëlde ëmɛn ë wɔ ke rɛ̈ɛ̈r. Ee lɛi de Nhialic, lɛi de rou, ee lɛi de akuma. Because wɔ rëër akuma, ayï ke lueel wɔ de akuma da. Akuma da yen tɔ̈ jiëc thïn, cï man rɔt le wɔ Malual Caat. Kɔc ke jël Malual Caat wala cï ŋen. Kɔc ke division ë jël akɔc ke rama. Ajuɛɛr yen raan, adhɛŋ de tɔŋ ka ke yɔ̈k ke lueel adhɛŋ Majiɛr ke dhɛŋ de ka cï jiëc nyuɔɔth, na ajuɛɛr de jiëc. Ka lueel acï raan bä ŋen. Alec akuma ya, ku ka lec de yadë bï tat jiëc, ya ajuɛɛr ɣɔn cï looi ya, alɛc dït arëët. Ke alec mɛ̈ɛ̈th ke marum. Mɛ̈ɛ̈th ke marum kedhie alec kek arëët. Ku ka cak bï bɛ kueen acan mɛ̈ɛ̈th alec kek adït arëët. Ku raan yen dït arëët cï kek këde lueel, ee raan cɔl Garbino Leŋ Mawiɛn. Garbino Leŋ Mawiɛn, ee mɛnh Agoti. ku ke rëër arëët kenë Majär. Ku ke bï röt lëŋ Mawiɛ̈n de la töŋ ë Tul Riääk, ee kakë de ke muën ke rɔt kenë family de, acï ke tääu ë riäŋ yic. Rëër tueŋ yen ke bï piu, ku rëër wɔ ke mɛnë, yen ke ben piu yuk ë deka, yen ke bï ke. Amɛn ë ɣööc dai wɔ kën bɛ lɔ wec piu. Raan ayïk lec arëët. Ku ka ke bï yen piu kä, adek awäny nyɔɔk. Raan ben ke lec arëët, ee Honorable Akot Maleng Wol Akot. Cï man en cïn jam. Acan ŋiɛckë paan Junub Sudan ke loi kek acï cï man liu kɔc juëc kuɔn, ka ku ke rɔt kalabu ɣɔn, ku we mɛɛn, ber bɛ kɔc ya. Ayï ke lec arëët. Ku jël acï ye raan guɔ, ye raan guɔ kedhie, aa lec kek arëët, acäk ke bï bɛ kueen. Ee kë cɔl ye raan ëbɛ̈n. Nyin wäär, lɔ̈ŋ wäär tueŋ, yen ku purde cu jam Arabi nhial. Cïn kë kën kɔc juëc bɛ̈n tɛ̈n, në kë kën wak jam Arabi wäär. Lɔ̈ŋ man tueŋ, wec yic, kɔɔr ke ke lɔ̈ŋ ë rɔt ë cäät ë bï la. Ɛn lec arëët raan jɔl thɔn wal nyan yic. Ee wɔ bï nyan bath. Bän ee cu juiir ke kën family, acï jiëë raan bï jɔl ëbɛ̈n. Yen ka le wɔ ke Malual Cäät. Ku jiëë raan ke ke kul acie guɔɔr, wala ye gal, wala ye kɔc juɛc ke. Ee ye paan Junub tɔ̈ tënë ëbɛ̈n. Kɔc ke dhial lec ku kek arëët, në guëër cï ke guëër. Lɛ̈i de ya, alɔ në Buma, ɣɔn Abuma dït ɛn cï cuɛi këër yen cï kɔc ë kɔ̈u yen paan Majär. Lec wek arëët wei kɔc ke Buma cuɛi këër. Alec wek arëët wei kɔc ke Kolnyaŋ ke wei Buma. Alec wek arëët ke wei kɔc ke Gak. Alec wek arëët wei kɔc Pariak. Ë Buma ke dhië, kɔc kuɔn, ku ka juëc cak ke looi, alec wek arëët ya. Wäär yen ë ɣɔc ë miöör, Gak ë wëu ke miɔɔr bɛ̈ɛ̈i. Kënë adït lɛc arëët, especially raan ë cɔl Bon Ali Narok. Wëu ke bï ke ke ye miɔɔr. Acï ke lɛc den gam arëët. Lɛc den ya, alec kaman ken, kaman ke Majär. Alec wun cak. Alec kɔc ke ya media. Amiɔɔr yen cï bɛ̈n. Alec wut man Ayɛl, amiɔɔc en acï bɛ̈n, kɔc ya col bï wei. Alec wut Atëër ku ye waai, amiɔɔc en acï bɛ̈n, kɔc ya nyin ë deŋ mac. Ke lec kek arëët, ke juzu ta family. Ku jɔl aa kuat ëbɛ̈n, kɔc dhia cï ke tɔ̈u lɛc, ku wek ë guëër duɔ̈n, guëër cï wek guëër, cï wek röt kal ku waar, ku manë, ku tɔ̈ bek wek bɛ tɔ̈, wën ë keek. Wël cä ke bɛ lueel kä, aa wël kɔc gɛ̈r wok adöŋ. Ee wël raan cɔl Thɔn Wal Nyanyic, ee wël raan cɔl Aŋöŋ Kuɔl Tiir. Ee wël cï döŋ ciëën ku ka cä ke lueel, acï ke ke Nhialic leec, ku ka we dhuɔ̈k lɛc, ku ka Nhialic lɔ̈ŋ man adë wek pial guɔ̈p tɔ̈ kenë week. Ka cä ke than piny, ayï ke lueel ka buk ke lɔ̈ŋ cï wɔ ye baai, ku ka buk ke juiir, ku na tɔ̈ Nhialic kenë wɔɔk, ke ka cä ke thɔn, abuk ke looi cï man cuk ke thɔn, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Në ma raan jɔl atem aŋɔ̈ɔ̈th. Raan jɔl atem ke cï jam ënë bï lɔ bɛ̈n, aja kuc na de cïn bɛ̈n ke röör de. Atem aŋɔ̈ɔ̈th ë man Alian. Ku ë wɔ kony arëët, ë miɔɔr, ku jɔl aku dhɛɛr ke. Miɔɔr acï ku dhɛɛr ke acï ke bɛ̈n. An, kïn dhil bɛ̈n, ë jam ënë bï lɔ bɛ̈n. Rin ke ka bä tääu. Raan de bä leec ya, wän raan cɔl Oliver John. Oliver paanden ke thiëëu ke jur. Yen ke riɛn ke yen man. Ku ke luui arëët mïn ɣɔn cï mɛn. Ku yen, arɛ̈ɛ̈r ke Majär, mïn na ya tɔ̈ ke Majär. Raan bɔ̈ dhɔl lëbë në lɛ̈i dɛ lëbë lueel. Kë thiin de family ca nɔm maar, can wël na luel ke ku ɛn jɔ diɛɛr akɔl. Ye family Majär aye luel de, yïn kanitha kar ba lɔ̈ŋ wɔɔk. Ba lɔ̈ŋ wɔɔk, lan töŋ wäär, na kɔ̈k kar looi ke wac röt. Cï wäär thiɔ̈k wäär, go wën thiin de jɔt de Dut, Dut akuɔc abɛ̈n, cï bɛ̈n Dut. Dun thii. Cï bɛ̈n tɛ̈n. Ke pol kën meth ala nïn acuk ru, go kuöth wɔɔm. Ku lɔ ŋot kën ëbɛ̈n. Ku Dundït, yen ye man ë Majär, yen ye wën ë ka wuɔ̈c ya. Ee dhuɔɔm ë thaman yen ë ke Majär tɔ. Na wäär le wut go kɔc dhuɔɔm go bɛ la ŋɔl. Ku la ŋɔl piny abï bɛ dut them ke ke cï la ŋɔl piny. Ku jël a them, them juëc röt them, tuɛny tuɛny röt them tɔŋ yic. Ɣɛn cï man ka thiëk anɔŋ tuany rɔt tɛ̈ɛ̈m ku tom guɔ lɔ yïn ë Madök, ku le bɛ̈n ke mushkila. Kaka aake lim ke yïn ë kanitha, ba ke tääu në lɔ̈ŋ ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɔn bï a kuma, former governor Philip Aguer, former governor Uncle Makedi, and MPs, chairperson Bor County, Bor community, and other members Bor County, three counties in Greater Bor, ku jɔl a muɔ̈th, jɔl a brothers, late Majiɛr, kɔc Bahr el Ghazal, jɔl a kɔc Equatoria, jɔl a paan Majiɛr, ku kanitha, ku jɔl a leec arëët, ku jɔl a muɔ̈th ku Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ënë wek paanda, wek aa ke thöl, raan ëbɛ̈n cïn acïn kë bä bï lueel, wek acï bɛ lueel ëbɛ̈n. Acï ëlɛ, wek kuat cï ke thöl, cïn wɛ̈t ku bä lueel, ku abï paan Majiɛr bä kɔn. Ku kë thiin buk lueel, ee kë buk abï bɛ juak. Kɛn ë thɔn, kë bä lueel, Majiɛr ë wën Amala, ku aa wën ë nyïïr bä lɛ̈k wadhia. Majiɛr ë Majiɛr arëët. Majiɛr, ku alɛ̈k wɔ Bor. Kɔc ë wɔ arëët, ya yïn bï bɛ dɛ̈t lueel tënë, aa diäär ke Sudan ke jɔl a tïŋ, ai Bor. Acie Bor, acie Bahr el Ghazal, acie kɔc kɔ̈k, ai Bor. Ei, wäär jiɛɛm wɔ tënë sabab bï kɔc jam Arabi, acan bï nyic, bï ke bä dhuɔl lɛɛc, bï nyic kë cï looi wäär, kɔc aa kɔc kënë kɔc rɛ̈ɛ̈r kënë keek. Aba dhuɔl lɛɛc, ana bugul lakum shukran ya jiran, mashitu maana lahadi Bor, wa jitu rajiin maana, Rabbana yakun maakum. Shukran lakum kathir. Wek mïth ë kɛ̈cke tɔ̈ Bahr el Ghazal, yen ke ya pïïr, pïïr acïn pïïr tɔ̈, na tɔ̈ jiëc, jiëc yen ke wan muth, yen ke muɔɔk, yen ke wulan. Ku wek kɔc Kolnyaŋ, kɛn ë bɛ̈ny Kolnyaŋ, wek ca ke luɔ̈k ëbɛ̈n, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Wɔ kɔc Kolnyaŋ wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët, wan man Majiɛr, ee dhuɔ̈m, cï raan dhöŋ kën yen wäär, cuk jɔɔr kën riän lɔ kën wɔ wäär, buk lɔ Bor, buk lɔ ku bɛ̈n, ye kɔc kɔ̈k nɔŋ kɔ̈k en, cï nyin jäl cï ke la Bor, akën lɔ cï lɔ Majiɛr. Wäär Bor ë gam yic cuɛc ke ku lɛ̈ŋku, ee cuɛc wäär, wäär cä la Bor, an, ee pɛ̈i bɛ̈n Bor, ayuk luel cuɛt, tɛ̈n buk Majiɛr aa tɛ̈c ke nyic ku rin, ku buk aa piŋ rin apiɛth bï raan aa nyic, acuk luel cuɛt apiɛth cɔl cuɛt Majiɛr, cuɛt wäär lɛ̈k wɔk thïn. Yen ke ben aa nyic rin. Wɔ na ye raan tëëk ku ye la Bor ke nyic, kënë acɔl ben Majiɛr, yen ke bï riit atɔ̈. Bï mïth kɔ̈k bï bɛ̈n nhial, bï aa nyic Majiɛr, ye Majiɛr ɣɔ̈k rin. Bï aa luel Majiɛr ɣɔ̈k la ɣɔn cïn en lɔ̈ŋ tënë, ku le tɔ̈u Malual Cak. Ee yen ë paanda, an, pɛ̈i bɛ̈n Bor wäär yom Khamis an, bɔ̈ wakɔ̈u. Nɔŋ kë thiin cï rɔt looi kɛn kɔ̈u wäär, paan Makuëndït, aya yɔ̈ɔ̈k nɔŋ raan bɛ cie piŋ, ka cï kuɔ̈c piŋ wäär. Yen ka kaar bɛ cɔk piny, anɔŋ raan cie kuɔ̈c piŋ, ke bï piŋ apiɛth. Kë lɔ rɔt wäär paan Makuëndït, aa mïth Makuëndït ka ke cï kɛ̈k apɛi. Ku jël raan tiiŋ cɔl Riaŋ Deŋ ke wën wään määth, go jäl lɔ thïn, ke Jɔn wën Makuëi cɔl Deŋ, ke kɔɔr ku raan cɔl Lual, ke kɔɔr ku moi. Jɔn jɔ̈ɔ̈c yen, ke cɛn bï moi. Në ya bɛ̈n bei ke diäk, ku lek Riaŋ guɔ̈p. Riaŋ ke nyin bï jäl, akëmë gɛ̈ɛ̈t atënë, ku jɔtku, ku lerku baai. Raan ë kɔɔr ku moi, raan cɔl Lual Makuëi, acie Riaŋ Deŋ Riaŋ. Ë Lual ke kɔɔr ku moi, ku jël Riaŋ jël Deŋ, ku bï bɛ̈n na wään muth, na cak ke wën wään muth, ke kan dhaŋ piny, ku räm ke wecin. Raan cï naŋ tiiŋde tɔ̈ ënɔm ë paanda, ku cï lueel abï näk, ku ciɛth kënë jɔŋ rac, ka cie bä gam ëtɛ̈ɛ̈n, ka cie riɛl bï wär wei. Acuk bï laar Bor, ku lok tɔ̈uku, wäär ler wɔ, ku ke laar bä, ku laar bä ë riääk, ë ler ku ler wäär Majiɛr. Kɔc cï lɔ ke wɔ wäär, ke the same Bor, ku jɔl a kɔc Bahr el Ghazal, ku jɔl a wɔ kɔc Jonglei. The same, ë thon cï thon wäär Majiɛr, raan akën bɛ̈ɛ̈i, ë bɔ̈ kën ambassador. Gäi riääk, gäi riääk piny ku ler, lɔ gäi riääk ler wur ku bï nyuc en bɛ̈n bï raan kën dhau. Në ya, wëi ke jɛ. So, wɔ ku wëi Malual, riääk ë mɔny Malual, ku raan ë ke mɔny Koro, a wɔ ka de wëi thany. Ka cuk bï kuöt yic wäär, kan ë wulë nu, ku jal ku laar baai, ku luɛɛl aa kɔn ke daande kacït. Na cä kɔn daande kacït tëëk kënë, ku wëi paanda, man cï piŋ wäär, aye kënë cä wulë Makuëndït ke näk, Ë mïth ŋa kɔc aa kɛɛk, ku kënë rɔt looi, so kë loi rɔt wäär ë ɣɔ̈ɔ̈r. Cïn kë cï riääk tääu kenë Deŋ, wala kenë Lual, ë röör ke bɔ̈, ku ë rɛɛc ke cïn alï kuɛɛr ke yiic ke mïth kɔ̈k piny de. Yïn abun, kɔɔr ba tääu lɔ̈ŋ ë ya, na ye raan a jɔ̈ɔ̈ny ku le yök kërɛɛcde, ke läŋkë, wek kɔc kɔ̈k bï aa jɔ̈ɔ̈ny cïn kë bï aa yök, ku na lɔ bï jany puɔ̈l, ke ba ya bï ya, ke jany acï ku pɛ̈l, ku abï aa jɔ̈ɔ̈ny ya, bï ŋɛk cï mɛn kënë bï aa wɛ̈ɛ̈i. Kë akër, paan jam thïn, yïn paan Majiɛr, wek dɛ̈t Majiɛr, wɔ wɛ̈i abɛɛr, wɔ ŋic jam ëbɛ̈n tënë, aya abɛɛr. Abaar, na nɔŋ kë cï la riääk ë tïc, alek wën abaar, thɛmkë, ba bɛɛr Majiɛr kë, ba ke muɔɔk piɛth, bï ba ciɛ̈t Majiɛr. Bï kë piɛth bï aa looi në wut gɔl, ku bï aa looi Kolnyaŋ, bï aa looi Greater Bor, ku bï aa looi General South Sudan. Bï ŋɛk aa piŋ, ku luelkï në mɛn Majiɛr, ka cï mɛn nyiɛɛn nu. Ku na kuöc ke mum wël diäär, wɔ wël thɔn, wɔ wël wak thok wɔ kor wɔ yïn, wɔ kën nu, wɔ kën dek miäk, wɔ kën kuan, wɔ kën ŋö looi, kën mɛn akën ku looi. Because tiŋ tɔ̈ kën wɔ, muɔ̈cë, Ë tiŋ ë rïïr, aba lël arïïr, ku abë riɛɛr man can ba thou, adhie ka rïïr ëtök. Thɛmkë, ba dac dïït tënë man Majiɛr, ba kɔc wën yen. Wɛ̈ɛ̈r wën ye thiic tënë luel a, ke mɔk, wën mɔk Majiɛr ku dë. Yen ke ba ya thiic, ba Majiɛr a thiic muk adë, ku wek ke mïth thɛɛc ke muk ke muk Majiɛr ɣɔn. Ku kënë, ke ku paan Majiɛr jɔ riir, ke ku Majiɛr jɔ piny riir. Piny nɔm ëbɛ̈n, raan ee tïŋ kë ye looi, na nɔŋ guum cä gɔ̈ɔ̈r, wala na wɛ̈ɛ̈r guum cä kuan waar ke wɛ̈ɛ̈r piɛth, ke yen ë piŋ. So, cä Majiɛr cä piŋ. Wek ya, cä Majiɛr cä piŋ apiɛth. Cä Majiɛr cä la tueŋ, rin ke Kolnyaŋ, ë Majiɛr ë nööm cï man cuɔk ë nööm wäär, ku adhie ke wa rit piɔ̈ɔ̈th, wa mit piɔ̈ɔ̈th, Majiɛr ë wa rit da, wa ke dhil ë run wäär dhil Majiɛr, wa ke cï bɛ̈n, wa luel kɔn community. Thɛmkë, wën mïth Majiɛr, bï bɛ̈n ë community tɔ̈ wɔ ke thïn, ku bï a community South Sudan, cï man Majiɛr cï jäl ë gɔl, ku ë lɔ South Sudan. So, wa lɛc bɛ̈n tuɔɔk wek, bä wël yïn wek kɔc kanitha, ba lɔ̈ŋ arëët, kënë bɛ lueel, atɔ̈ Nhialic piɔ̈u cï man cï ŋaar ë lueel aya, ka bï dhil ë dhuɔ̈k. Thok acie ye të lueel ë baai lueel ëtök, ku nyic ka bï baai lueel aya. So, thɛmkë, bï kɔc lɔ̈ŋ wäthia, ku lɔ̈ŋ, ku ba lɔ̈ŋ, ku bï South Sudan bï a lɔ̈ŋ rin Majiɛr, Nhialic abï tɔ̈ ke wäthia, ku abï a tɔ̈ ke South Sudan, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Doctor, welcome. Kɔc ku yï, ka address, Thon Majiɛr, welcome. Thank you, Chairman. Abun gat Nhialic, former governors kɔ̈k, members of parliament, wek General Lat, jɔl a kɔc dït, kɔc dït, cuɛi keer, në Kolnyaŋ, në paan Bor ëbɛ̈n, në Junub Sudan. Zumla ku Majiɛr, ku mɛ̈ɛ̈thke. Jɔl a diäär, wethia, jɔl a wek paan Majiɛr, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin Nhialic. Acïn kë dïït bän jam thïn, because wël aake lueel ke dhiëc cïn kë jam. Cï ciëën ya kaar bän wɔ remind, acï bɛ̈ny thɔn wäär acï lueel. Cän ke wën cï luel ku bɛ̈n, ë bï paan Majiɛr bï naŋ dhuɔ̈k. Piny cï piööc, luel acïn thärek kam yï nya, kën mɛnh moc. Cän yï cï piööc, cï moc looi ayïk looi. Wën ke cäŋ de paandɛn wuɔɔr, wuɔɔr yak piny ke wuɔɔr dïïr. Ai dïïr because of nyïïr. Raan ë piŋ nɔm kuat, kuan dït. Raan cï nyïïr ke ke lɔ kuat, ke raan nɔm kuan dït. Aman acïn kë bɛ lueel, aköl kë cïn ka, aba ke thöl cï man cï wei lueel. Acïn wɛ̈t cï döŋ ciëën. Kë ban rɔt riɔu aa kakuɔ. Ku wei kɔn ë kë cɔl paan Bor. Ka juëc aa lɔ röt. Ku man cï wei tïŋ tënë, kɔc juëc kën bɛ̈n, ku kɔc juëc jam, ayïk lueel, anɔŋ kɔ̈k cï röt looi ke rɛɛc. And I believe atɔ̈ ya Junub Sudan rɛɛc. So abun kën rɛɛc ka, ë kɔc tɛɛr piny. Cä ka family tök, ayek nɔŋ bï tai ke kerou, or ka loi ke ka lɔ̈ŋ. So, kënë abï we lɔ̈ŋ arëët. Ee yic Majär, ë mɛnh Junub Sudan, ku ë nyuɔɔth ëtënë. Ke ke Junub yïku nhiaar, ku wɔ yï kɔc Bor bï Junub bï yen ya, bï Junub bï cieŋ, bï cieŋ rɔt, bï cieŋ gabaliya, bï cieŋ atek thok, bï ke Junub kɔɔrku, bï ke Junub yïku wɛɛi. Kë lɔn, run ke diäk, run ke ŋuan, kë lɔ kë lɔn. Anɔŋ jam cï wɔ la thïn de cɔl Ologo. Honorable Makir, ke jur a jam, abï jam kɔc aa la baai. Guɔ ke yɔ̈ɔ̈k lɛ ke cï wël ë kɔɔr baai, paan wek bɛ la thïn. Cï raan la baai. Ɣɔn luɛɛl ɛn wɛ̈ɛ̈r, cï tɔ piɔ̈u, an, ee ŋuɔ̈th na de ku cï baai bï dhil cuiir, bï kɔc la thïn. Raan ya lueel baai juiir, ke ya lueel akuma de aril, ke kɔc cɔu baai abï ke looi, ku abï kɔc cɔl lɔ. Kënë, akën akuma thuëëc, ku akën looi. Ku piny alɔ ke thök. Ku ɣɛn cï wɔ ke la rëër thïn aŋuëi, ka cop wɔɔk. Go wäär an, cï rɔt mär ke ku lɔ kɔc aa la baai. Can aa luel ku lɔ le paan ë wɔdhie, bï cï rëër thïn, bï le bä tiit thïn. But man ë rɔt waar ëtënë, ku lɔ luɔi cï lɔ lum lik pen rou, thök pen rou, ɛn thök, gön pen dhïc. Wɔ ke yöök kek ë week, cak ɣɔ̈k köl, cak ke jäl. Cä rɔt bï order bei, order jam na ɣɔ̈k, adhuk an ke. Na la nïn ë wëlic, ɣɔ̈k Jiëëŋ, adhuk an ke. Na be nïn lɔ ke wëlic, ɣɔ̈k Bor, adhuk an ke. So, aca lɔ ke jɔl looi piny ya. Manë, aca piŋ ka wään cï rɔt bɛ lueel nïn ka. Cïn bɛ̈ny yen muk akuma dïït, raan cɔl Richard Istiwaiya. Tëk lɔ cɔl Mugali, cïn kɔc nɔ̈k thïn, lek mïth, lek diäär, ku jɔt rɔt, ku cïn raan bï rëër thïn. Kɔ̈k ke aa jäl, cïn raan bï tɔ̈. Kɔ̈k ke tɔ̈, aa cul ka kuath kek, aa ke bɛ̈i, ka tɔ̈ Juba lɔ̈ɔ̈m tënë, lɔ Maŋgala ke bï piny nyaŋ. Na wäär bï ku lueel, anɔŋ kɔc ke nɔ̈k Mugali, a wek Bor, wek aa ke lëk keek. Na bï raan moc Murle, a wek Bor, wek aa ke moc raan. Kënë taban acuk tïŋ nɔŋ të ciɛth en thïn. Nɔŋ të ciɛth en thïn. Anyicku kë kɔn. Acie Bor kɔn. Ee jur dïït jam en kɔn, yen en muk kɔc en ka kɔn. But aŋuɛ̈n Bor kan wɛɛk wei, kan kɔc thök ke yen. Na cï Bor thök akucku, akuɔc bï bɛ̈n lɔ ke Malual, ke ya gaar ben gɔl, ke ya rek ben gɔl Junyi. Man ke tɔ̈ ke den ke lɔ. Fa, acuk gam na de kɔc abï lɔ baai. Can kɔc kuath thök roor. Ee bɛ̈n ku looi cït mɛth kɔc tɔ̈ ɣɔ̈k yiic. Na cï kɔc lɔ ɣɔ̈k cök, ke lök diäär, alök ke looi kënë mïth, ku lɛ̈k ke. Kënë yök kɔc ke yɔ̈ɔ̈k, ke ke kuɔc ku yic tök, ku ɣöt ë ke. Kënë mɛn ë cï gam, ë tak tëŋde. Ë tak tëŋde. Ee ŋɛn nɔm ciɛɛn nɔm thïn. Ku lueel bï rɛɛc bï deny kɔ̈u, ku le rɛɛc jɔ yetök. Ba cuk tïŋ de, kɔc diäk wäär cï ke nïïm pur tënë manë, aye bɛ̈n wäär bä piööc ke raan tïŋ ke kääc ka ken kɔ̈k kɔc aa dhuk, bï la wɔ nïïm. Man aca diɛc kurɔt, adiɛc kurɔt, adiɛc kurɔt, bï jɔ dïït. Ku acuny bï yuic naar. Wär yï ku ŋɔ̈ɔ̈th, na cï ka bï tai kënë jɔl bï ai ken cïr ka bï kubri, ke lëu bï jɔ̈i. Lëu bï jɔ̈i. Kum kï bɛ̈n man tään tënë, Jɔl tɔ̈ kɔ̈th cäär. Ku kë ye lueel, ë Kolnyaŋ, Kolnyaŋ ke wël kɔ̈u, yen ke të bï yen thïn. Raan ë piɔ̈u nyic, baŋ ënë baŋ gɔl Malual Cäär. Abï laar ë ke cuɛ̈i nyɔk kɔ̈k ke bɛ abɛ̈n ku athiök ën akuma. Athiök ën akuma. Të bï ke ŋɛ̈n riɔ̈ɔ̈c akuma, cän akuma cï bɛ lany kɔc ë nïïm ka. Anɔŋ cï we yök rɛ̈k ke duɔ̈n, we pɛ̈n. Akuma cï kɔc bɛ gël. So ayuk lueel ka bï dhil riɔ̈ɔ̈c akuma, ku kɔc tën tɔ̈ ayuk yök gɛl ke röt. Ku ka cï bɛ̈n tën tën cï rɔ̈ɔ̈k bï jɔt tën. So yïn thɔn, ë cuk jam nïïm tueŋ wään cï lɔ, ku thok ë bɛ̈n man ë luel ke rɛm ka Kolnyaŋ en ke target. Ka yen dik, bï röt mobilize, bï röt gïl, të wɛ̈t ke yök wään ke röt. Na cä röt gël, ku we bï kɛ̈r, ku acuk ya buk kɛ̈r, gël ku röt. Manë atɔ̈ ya. Bɛ̈ny ë ba tɔ̈ tënë, ë wa yɔ̈ɔ̈k lueel, wäär en cïn lɔ ë cäär, ë lɔ pan cɔl Rumi, ë lɔ cɔl Bɔ̈ɔ̈r ë Bakë. Acï ke thiëëc ë ɣɔ̈k kuɔny ke dhiac tënë, go lɔ cïn wëŋdɛn bï dhiac tënë wär kuaar jäär. Kɔc tɔ̈ tënë, aa wok kuat ëbɛ̈n. Jiëŋ, ke raan dï, ke wën ë wun, ba kɔc të dak Rumi. Go rëër ɣɔ̈k kuɔny alɔ Uganda. Aliu dɛn dïn thiëëc ë wëë ɣɔ̈k kuɔny bɛ̈n. Sultan ë jɔl col wëu wëu lɛ̈k ke, ei, paan Junub ë cök mäl thïn. Ku na nɔŋ paan de kɔc mäl lɔ röŋ en, ke wël ke pën bï lɔ. So mäl yak cuɔp wei tënë, anɔŋ kɔc nhiaar en bï lɔ lɔ keek. Acï bï yɔ̈ɔ̈k yic, go lueel, okay. Acï lueel week cï akuma duɔ̈n acä gɔl akuma yï tënë baai. Go lɛ̈k en akuma cuk gɔl. 2006, wään ë raan bɛ̈n dhuk ë wɔ wä rɛ̈ɛ̈r tënë. Ku wɔ ke bï ŋɔ̈kkuɔn muɔɔk röt. Na 2006, thökde, ka akuma baai tënë bɔ̈ ku lëk week, wek kɔɔr ku ba wei mar, ku ba luui tök, ba naŋ mahakama tök. Bɛ̈ɛ̈i ke rin, go rin wɔ gam. Na le mahakama looi kɔc man nïm looi, ke rin wɔ lek ë nyääŋ wei. Go ku thuk nɔm kɔc ke looi tënë, yen ee commissioner. Go gadhi cɔl wïc bï looi, go gadhi lueel, kalas, keek anɔŋ lööŋken, pei, yïk ɣɔ̈kken, ku thiikken, wek wɛ̈i ke duɔ̈n. En ke lon lueel wɔ këda, ku aake reec keek, ku aake cöök ke wei. So, kë yï lueel, acï tɔ̈ today. Cï jal lueel ke wek kuɔ, ku yak juëc cɔl Muɔnyjäŋ tɔ̈ tɔ̈ wei. Cieŋ ë wɔ nuan, wɔ bä thiäk, wɔ cï ciëër Majiër Mawan, cï bɛ̈n ku nyuc tëtënë, ku mɛ̈ɛ̈r thïn raan ëbɛ̈n. Wɔ ye lɔ të cï wɔ lɔ thïn, ku lɔ ku luel ku ye këda yen bï piŋ. Akɔɔr buk puɔ̈l cï kënë määr. Can aca kök nhiaar, cïn kök nhiaar, cï lɔ wai rɔt piny. Anɔŋ juëc cɔl Yahud, ku ake cɔl Jew mïth ke Israel. Akök awɛɛr ë piny. Ku ka ye lɔ ku muk röt apiɛth, bï pïïr apiɛth, na cï jäl riɛɛr, ke le määr paandït. Lɔ röt Makër, ku lɔ nhial jam ya lɔ kɔɔr kuɔn thïn kök, yen ke lɔ pïïr thuk paan, pa bï määr looi. Ë ya cɔl abï lɔ looi, lɔ ni Israel määr looi. Ka yï bɛ̈n ku looi ke ke den, de bï ke cieŋ paan tök thïn bï lɔ riɔ̈ɔ̈k. Kënë, löŋ bï cieŋ de Majiër Mawan. Can acä lɔ cï lɔ thïn määr, ke kɔɔr rɛ̈ɛ̈r kënë yïn. Na cuëë looi kënë lɔ wɛ̈n buk baai, ku paanda ku lɔ am. Acï këdï bä lueel, ee yen, Deŋ Pam Col, jɔl a bɛ̈ny Cuɛi Kɛɛr, ka luɛl ke ayï, Dɔ̈ɔ̈r ë kɔc jam. Dɔ̈ɔ̈r ë kɔc jam. Ku wäär cï rɔt looi cï raan nhiaar en. Wɔ kɔc wäär looi rɔt ku wɔ tɔ̈ thïn wɔ ke röt. Thaar ënë ye kɔc gɔ̈ɔ̈r arëët, ya luel ke cuk päl wei kënë. Ku lɔ cïn nïïm jäl aman aca tïŋ. Raan de kë riɛɛr wäär yïku lueel, ben raan muk lööm ku riɛɛr bï lany. Acï tɔ̈. So, të cïn wek, të cï raan wek dɔm thïn, duökï tɔŋ looi, duökï cieŋ yic, duökï röt wei paan tök, rɛ̈ɛ̈r ke tök, wek cä ke leec rin ku diäŋ yic. Thaal ke wɔ bï röt jɔt, ku buk duur wɔ bï cin de wän Martha Samuel, në ka kërde kënë, bï wɔ kumde buk cuat, në ye thaal, ka miɛc wɔ këdï. Buɔt ku thiëër. Wo thön tiaam ŋö wo cï wɛ̈ɛ̈r ë ɣɛɛc, ku cïï man wäär. Wo thön tiaam ŋö wo cï wɛ̈ɛ̈r ë ɣɛɛc, ku cïï man wäär. Yïn kɔn Nhialic ke wɔ wek, cɔl dunia piny lɔ ya bï kööl. Go yɛn Maria, tɔc bɛ̈n Nhialic ke wɔ ŋoot, wɔ thöl piny de ya Nhialic ke yïn. Wädan tɔ̈ nhial, yïn lecku në kë cïn wɔ cak ke wɔ ye kɛ̈ɛ̈du, ku ca wɔ yiën miɔɔc në guɔ̈p, në täk, ku në wëi. Yïn lecku në ye mɛɛn në wänmääthda Samuel Majiɛr, ku piathde të nɔŋ ŋɛk në wɔɔk, në cït wɔ wɔ nïïm, në riëëu, në pïïr piɛthde. Cɔk ŋicku ke yïn ye töŋ ye miööc piɛth bɛ̈i, miööc piɛth ëbɛ̈n bɛ̈i të nɔŋ yïn, agut en cï miɔɔc de pïïr athɛɛr në Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amin. Nuɛ̈kku piny. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wɔ cï luɔida cï thök, ku cï röm apiɛth, we cuk ke leec, can cï bɛ̈n në nyin bɛ̈n kɔc thök ëmɛnë, ka cak looi apiɛth, we cuk ke leec arëët në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen an, bä bun cɔɔl, acan bï lɔ̈ŋ bɛ̈n guur, ku wɔ bï bɛ yök, ku pïïr ka, we paan Majiɛr, ke ka ye wël ka wën cï ke lueel, an cï piɔ̈u miɛt arëët në wël ke bɛ̈ny de Kolnyaŋ ëbɛ̈n, ka ye bɛ̈ny de, ala tïŋ bɛ̈ny Kolnyaŋ ëbɛ̈n de, ai, ke ka ye wël kakë. Paan Nhialic acuk leec, abï ke wël ka abï ke cɔl löŋ röt looi ke ke ye yic. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Welcome. Në thök de luɔi, ee raan ë muk ajuɛɛr Malic Matɔŋ Deŋ ye lueel, na de kë ye wek ke kɔc cï guëër ke, acä ke piŋ ke wɔ miɛɛr, cï ke bɛ̈i në mɛ̈ɛ̈th ke Majiɛr, ku wëi ke kedhie, ee lueel aka tɔ̈ ake juëër atɔ̈ ke ye mïth thamkë, ba rëër aguɔ ke piu ke lööm, në rin ke Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Wɔ cï thök në ëmɛɛn, në thaa 5 la acan kek aa, de ke gäk ke ke thiëër, abï wɔ ke lɔ̈ŋ. Kɛn cï guɔ lɔ̈ŋ Majiɛr, ee member de kanitha ë cɔl Saint Stephen. Ku ye kanitha dïït ka ŋïn ka cï tɔ̈ thïn, ee mugabir de jesh de akuma de Sudan. So, aka cï rɛ̈ɛ̈r ŋic. Ku bï ye kanitha cï bï kɔ̈ɔ̈c, abï ya kanitha cï man tɔ̈ ke rɛ̈ɛ̈r ŋic, ee Majiɛr, ee Dun Aliɛɛr, ayï Madhil Lual, ayï Jɔrɔl Tëm Dhakaria, ku kɔc dït kɔ̈k, ke ka cɔl adek kääc, në giɛɛr de Jɔrɔl Marial ca nuɔɔm, kënë ee miɛt de piɔ̈u, thiëëk Nhialic pïïr, nɔŋ wɔ confident na de ke Majiɛr, ku jɔl Nhialic cïn cuëc Nhialic, Kërtho Bɛ̈nydïïtda, ku kɔɔr Nhialic ëlë kë thiin ca luɔi ye luɔi cïn nɔm ëman, kënë yen kek lɛ̈k ba jam, cïn kë ba lueel paan Majiɛr, Bible acuk wɛ̈ɛ̈t nhiɛɛr. Kë thiin yen ba riɔu, ɛn acï piɔ̈u ayum në yeköölë, liep de kɔc cak piŋ cï ke yiën ŋɔ̈ɔ̈r paan Kolnyaŋ. Ku Suthi Deŋ, an cï piɔ̈u miɛt arëët. Ɣɔn gɛm Ayɔm, ma cï nyande, acï mony nyan Ayɔm. Yes, kööl gɛm yï nya. Ɣɔn ë pɛɛi 12, yen ke gɛm ë tɔŋ de paan cuɛi keer. Yïn ŋic wël cak lueel ëkööl ɣɔn. Ɛn, ë raan töŋ kɔc dhiau piɔ̈u, because Kolnyaŋ ëbɛ̈n, raan ëbɛ̈n athok bit bit, anän de cuɛi kë kɔc aa ke thok de, raan ëbɛ̈n na jam kɛn bï man, bï man ayï ŋö dït të lueel yïn yiic, ku Nhialic abɛ kɔc kenë yïn. Thiëëc Nhialic pïïr, jam aliɛc aliɛc ëköölë. Yïn rɛ̈m pïïr ë kɔc, election abɔ̈. Man bï election dhukdu ë 1%. Kën a 1%. Yïn leader yïn cï thok deer. Because kë ba lɛ̈k kɔc thïn, ka ca rɛɛc yï ke luɔi, yï ke lɛ̈k ke ka ben ke yï cuɛ̈n. Ku na jɔl caan ɣɛn bï man a luɛl yï man kɛɛk bï ŋeec man. Ëlë. Wɔ kɔc man ke ku kën wɔ yïn näk kööl yïn ku. Yen abëën lɔ thok ke kööl ba jam, yïn kɔc kuɔn cɔl ya panden, ku yïn ɣɛn pïïrden, ku der thok. Ɛn piɔ̈u miɛt ëköölë. Kɔc aa ye lɛ̈k rɛɛc wacke. Anɔŋ theory diɛ̈ ŋa lueel aɣɛn yï lueel, ku na nyäŋ aa cie ya, ke ɛn ala jɛ jäl acam mapiɛɛr atɔ̈ baai paan cï man atɔ̈ dhïn, ma nyäŋ aa cie ya ku mapiɛɛr jɔ ba la yök alë, dhɔ̈m cï nu. Thiëëc Nhialic pïïr, Deŋ ca leec arëët. Ɛn ale cï kɔc yɔ̈ɔ̈k ë kööl yïn aa yɔ̈ɔ̈k ë nya ca lueel a, kë ya paan cuɛi kënë, wek ye rɛ̈ɛ̈r tɔ̈ Kolnyaŋ acïn raan ë cin ë dïït, wek të cin riɛm ë cuɛi kënë. Because wɔ cï ye cä kör ba lueel. Thiëëc Nhialic pïïr. Yen a jɔk de looi cïn kë man kɔc a jɔk guur yɔ̈ɔ̈k, ca lueel an, a cɔɔr raan ëmanë. Cï man a cɔɔr raan, ke raan kɔ̈k luɔ̈l ka bï kɔ̈k ka nuɛɛn man. Ɣɔn a luui raan kɔ̈k ka nuɛɛn 1% ka bï kɔ̈k luɔ̈l abï man. Ë wec aya jam yen a daai wec ke meny meny le nu thïn. Ŋɛk cïn kë thiin ba lueel can ba nuɛɛn piɔ̈u miɛt. Ŋɛk cïn kë thiin ba lueel can bï piɔ̈u miɛt. Ya wek kɔc guɔ̈m thaar. Ë paanë, ë ye raan ye cɔl, ë yen wïc lueel tök thïn, ku ye paan de Gäräŋ ë Biöör ka ye cɔl Aliɛmde, ye tök thïn. Ee ya jam kuɛɛr ë wïc lueel kun ë ye tök thïn, acie paan yen pïïr ë jam kɔc ke rou. We ca leec. Nhialic abï käkuɔn tïŋ kɔ̈k Majiɛr. Panda riääk wek kä wään, ku ë jäl lɛɛn bä maan, maan aa yïn ŋöt de. Lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït të lɔ̈ŋda. Aya lɛɛc Nhialic de paan nhial ku piny wut raan ëbɛ̈n ë wëi ka wundu. Samuel Majiɛr Maŋuak Dut. Yen man ca lööm në ka köl ke paan Junub Thudan, ku acï baai ca ŋaany, akuma de Junub man ë luui, ku acï wut cɔl gɔl ca ŋaany, yïn Nhialic da thiɛɛi. Man ë luui, acï kɔc ke Maŋuak Dut aca guɔ̈p piny yen. Man ë ke luui kek. Ke yïn Nhialicda, kɔc ke ka cuk ë kan yïn, tiëk nyin keek ba ke wël cï kɔc ke lueel kë, bï ya yith, bï ke diäär ke bï ke yï lɔ paar kɔc cït Majiɛr, ke pïu ka cuk ke thiëëk, ku yïn ku ya lec athɛɛr. Wek tɛ̈ɛ̈u keek në kacdït ë piɔ̈n Nhialic yic ku në gël yic. Ya Bɛ̈nydït, we aa thiëëk ku ye wo muk. Ya Bɛ̈nydït, we aa ruɛɛr ye nyin ku ye piɔ̈u piath week. Ya Bɛ̈nydït, ye nyin aa jɔt week ku ye we yen dɔɔr. Amen. Ku tën athɛɛr wadä.